chiamano trapanarella, tene zizzi 'o culo bello. Quando cammina p' 'a ferrovia, se fermano 'e machine 'mmiez' 'a via. E 'a chiamano trapanarella, tene na fascia 'e cosce bella. Quando si mette 'a minigonna, te fa mettere 'e mane 'nfronte. E 'a matina quando se ne va in campagna, se va a fa' 'o bagno annuro abbascio l'Agno. E guagliune annascunnute aret' 'e fronne, alluccanno nu mumento 'e siente fa'. Trapanarella cu 'o trapanaturo, trapana 'a notte e 'o juorno pure. Trapanarella che va in campagna, se fa 'o bagno abbascio l'Agno. Quanno 'a sera va a fa' ammore 'o 'nnammurato, s'arretira 'a casa miezo scumbinato, ha fatto stracqua strutta e cu 'o panaro rutto, dint' 'a nuttata pure a isso 'o siente 'e fa'. Trapanarella cu 'o trapanaturo, trapana 'a notte 'o juorno pure. Trapanarella che va in campagna, se fa 'o bagno abbascio l'Agno. Ah, trapanarè, comme t'hê fatto trapanià. Eh, che co, che co, che co, signori, 24 più 1 uguale 25. È giusto? Bravo, Roberto, bravo, bravo. Grazie, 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 grazie. Facciamo entrare un altro, dai che facciamo la prima foto. Vediamo un po'. Noi facciamo queste foto, li portiamo ai carabinieri per indagare. Indagare. Buonasera, uomo Uomo, sincero. Ci sta un uomo sincero qua. Tutti i resti. Buonasera a tutti i nuovi Foto, membri. foto, foto. Rachele? E ancora non c'è Maria? nessuno. No, sì, Vai. sì. Vai, Preparate vai. i ferri, preparate i ferri. Oicca, noi, signore, un uomo sincero questo qui è. Vai con le mani, ridi, uomo sincero, ridi. Buonasera, Cis. Buonasera, uomo sincero. Buonasera. Allora, di dove Che poi sei? non è sincero, è Buonasera, sincero. buonasera. È Cicero. Allora, di dove È sei? Cicero, Cicero. È sincero, è sincero. Di dove sei? Uomo. Uomo. Napoli, sicuro. No. Non di... Di dove sei, sincero? Coglione. Allora? Uomo, di dove sei? Allo? Uè, bello! Una volta ci ho domandato, ci ho detto, ma scusa, ma che significa questo? E io così esco. Di Torre del Greco. Ma perché la voce la tiene? Non può parlare. Vuoi parlare? Uomo, può parlare? Come uomo può parlare? Noi non siamo sordi, eh? Puoi parlare. Ah, c'è Davide pure. Davide, è qua, tutti vabbè. sposati siamo. Davide. Ecco qua. Buonasera, Ciro. Buonasera. Buonasera a tutti i nuovi entrati. Io c'ho la cena qua. Ma, raga, raga, prepara le carte. Rimani, ci va. Che c'ho la cena 7, la cena 4. Fammi cadere A chi? una canzone. Leggi. Nino D'Angelo. Vabbè, c'è scritto Giorgio buono. Sì, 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 Fammi letto buono. cantare Fammi una canzone di cantare, Nino non D'Angelo. cadere. Vuole cantare lui? Vuoi cantare Sì. tu? Guarda, per Svizzera, vabbè, la fa cantare. Ma chi manca che parla, come fa a cantare? Io Uomo, non- come fai a cantare se non parli? Poi chi ti la fa cantare? Parla. Oh, vai, oh! Ah, perché da uno Canta, rende. qua, canta, uomo Tieni giusto sincero. un rende annanzi, perciò. Voglio che uno rende annanzi canta meglio, so. Ha scritto, fammi Canta. cantare. Dai, canta allora. Canta, dai. fammi sentire. Vabbè, fallo cantare. La canzone a base, man. A base, Che fa a base? tengo che le ricovere, vabbè. La base è capire che ci hanno preso io. Tu, ah, tu, ah, ci capito! Tu sei proprio originale. Che canta più sei. E che canzone vuoi senti? Vedrai. Ah, vedrai quella del concerto a Pensavo, Napoli. si come. Vedrai, vabbè. Pensavo, si come. Vedrai quelle del concerto a Napoli, giusto? Vabbè, vabbè. I migliori tutti da noi vengono, dai. Tutti donne da noi. Noi abbiamo l'erba. No. La colla che si appiccica. Un zucchero. Il miele. Dai uomo, dai. Vai uomo, vai che sei solo. Chris, registra. Ti mamma una Rai, Chris. dai. Chiudite il microfono. Ridete in privato. No, che da presso io, se questo io dai. Hai ragione, scusa. Ha ragione, No, no, cantare in playback, io non ci sto, io non ci sto. Porca me. Ma chi c'è il microfono che tiene in mano? La bocchetta è cucciata. Ma lo telecomando la televisione. E vai, va, non fai neanche stai. Vai! Aspetta, chiudi l'occhio. Fatti più vicino a me. A spuntare sole, ma fa freddo come me. E poi si è avvicinato un temporale, per fortuna sta cabina, sta ci arriverà. Sento ancora freddo, la tua maglia non Metti il mio maglione, Telecomando. Mo ci volessi un po' di latte caldo, chi sto posto e andavano ce sta. E già te che correre per strada, prima la pappa creatura che si spacca e poi sa, una casa vicina, io che torna a Vedrai che nei sogni tutto il male passerà, diventeranno nonni e tutto poi si aggiusterà. Vedrai. Vedrai, vedrai, vedrai così sarà. Ti spunterà un dentino sussurrandomi papà. Bravo, bravo. Oh, ma questo è troppo bravo. Ma la conosci tutta questa canzone? Tutta? È un microfono che l'hai comprato ora? Questo è un microfono ultimo modello, mo è uscito. O telecomando la televisione. Ah, ma posso un microfono? No, è il telecomando che va meglio con il telecomando. Vabbè, ma questo è più la universale, però. Non Questo è- c'aveva, non c'ho l'occhiale. Questo è il telecomando universale, avevo ragione come giusto. Uso per tutte cose. Bravo. Questo gratta pure il formaggio. Come ti chiami tu? O nome tuo com'è? Michele, Michele. Michele. Michele, bravo. Aspetta, ma dove è che aspetta? Ma che aspetta? No, no, non mi preoccupo. C'è il problema. Non fa niente, non fa niente, non fa niente. No, non fa niente, Michele. No, che Ah, chi sono? Ma vengo. Vogliamo, ma noi teniamo proprio... Ti proprio un richiamo, teniamo. Un richiamo. Roberto, Oi. Roberto, giù, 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 bu, bu, bu. Butta. No, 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 è un ragazzo forse speciale, ragazzi. Lo salutiamo, sì, è normale, lo salutiamo. Beh. Non ci No, ha, no, no, non ci ha no, fatto lasciamo niente, non ci ha fatto. C'è un altro signore che dice che sa Anzi, cantare, Ciro. vedi, io preferisco più a questa gente che a gente cattiva. No, Dai, a vedi? No, a gente che dice che sapevano No, che sapevano cantare. vedi? Chi che E dice che DJ ancora sapevano... non la conoscete, mi dice lo fa apposta. Però siamo bene, va bene. Oh, eh. E c'ha poca connessione, c'ha solo due rotte, no? Chi, io? No, tu, uomo di cera là, No, l'uomo. uomo, Sì, ah, hai uomo di capito cera. io. Chi Ai c'è? ragazzi, è sposato questo signore. Sì, sì. Sì, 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 c'ha penso di sì, perché c'ha ci 10 stanno figli, i c'ha una decina di Hanno figli. detto i ragazzi viene ad aiutare mamma. Lascialo stare, lascialo stare. Lascialo Forse stare. Ecco i qua. nipoti, boh. Ciro mi sa, ma noi non è che facciamo cantare tutti quanti. Noi è così, mi è parso simpatico, perciò l'ho fatto cantare. Non è, voi lo sapete, non è che facciamo cantare. No. Buonasera, buonasera a tutti. Buonasera. Buonasera Ciro. Buonasera. Ciao Rosalba, un bacione. Buonasera. Buonasera. E allora, vediamo un po'. Ecco qua. Se mi date 2 minuti vi faccio qualche canzoncina. No, questo è quello che volevamo dire. Noi non facciamo cantare qua. Noi l'abbiamo Ciao fatto, Nadia. l'abbiamo fatto così per farlo. Perché già Nadia, amore! è entrato già parecchie Ciao volte da noi. Nadia. Se tu riesci ad entrare un'altra volta, un paio di volte da noi, allora noi prendiamo confidenza con te. Non ti conosciamo ancora. Dacci il modo di poterti conoscere. Sicuro io, assicuro io. Hai capito, Ciro? Roberto, assicuro io. Ah, sicura lei. T'ha un'assicurazione? Un'assicurazione? È una brava persona e canta bene, il napoletano. Lo so, per l'amor di Dio, però noi non conosciamo. Capito? Ciao Lo Nadia, sa- come va? Lo Ciao salvo, Nadia. lo salvo, quando non Come va conosciamo. Nadia? Ciao Insomma, tesoro, buonasera. ciao Vedi, tesoro. lo salva, non, glielo, non, se lo, non se Roberto, lo vogliono nemmeno far dire. Io sto facendo un Roberto, ragionamento, stai un se ne po' sono andati meglio? prima che io finivo a parlare. Capito? Dimmi Nadia, Roberto, Nadia, bella, io dimmi. sono entrata per dirti, capisci a me Eh, chi era, capisci a me, ah, ok. hai capito? E voleva cantare. Voleva, voleva... Vabbè, però quando vogliono cantare, allora tu dici abbassa L'uomo la sentiero vuole tendina, ancora entrare, abbassi la ragazzi, eh? tendina, voglio vedere chi sei. Ma si vedeva, Mary DG. Vabbè, a volte mettono le foto che non sono le loro. Hai Come capito? stai? Allora, quando vogliono cantare, gli abbassa la tendina che ci conosciamo. Come stai? Una prima cosa, Nadia, come ti senti? Vabbè. Ancora così? Sì, sì. Proprio uguale uguale a ieri. No, ma capite, sto proprio... Vai e viene, insomma, mal di pancia. Ah, vabbè, piano piano, perlomeno, perlomeno state Hai qua. visto Roberto, che t'ha cantata volevo sa- canzone, ha messo la tua volevo sa- canzone? Sì, l'ho sentito, grazie. Ah. Vabbè, vuole Nadia, salire un'altra Nadia, come volta. piangeva Maria, come piangeva Maria! Ma no, Vabbè, no, vuole no. salire un'altra volta. Uè, ciao Rosalba, ciao a tutti, ciao Chris. Maria piangeva perché gli mancava Ma Nadia. no, non No, piangeva, perché no. ha cantato Nadia e Roberto No, ma Spadoni. qua? Ma E tu dovevi piangeva. vedere Roberto come piangeva ieri sera che gli mancava Cri. E come? Mamma mia, come piangeva. Perciò non trasmetto, ma ieri sera perché non c'era Christopher. Non avevi i fazzoletti neanche tu per asciugare le lacrime. Vuoi salire un'altra volta? Non ti preoccupare, ma vedi che è pieno, come fa a vedere? È pieno. Abbia. Signori, la foto l'avete fatta adesso? Aspetta, Roberto. E fa una cosa hai fotografia. Dobbiamo detto? fare una con Abbia, Nadia, eh? Abbia, cosa hai detto? No. Ah, va, va, sto facendo una foto e Nadia se n'è Dai, metti andata. il dito, Roberto. Io ho Abbia. detto perché non c'era Chris, non si è entrato. Se Rachele, capisci a me? Ora faccio come Nadia. Ciao Rosaria. Lo No, so, ma, lo so. ma io, Perché non c'era io so che dovevi andare a mangiare a qualche parte con E delle dove è amiche, andato? Se n'è vero? andata? No, No? o parliamo in Eh, privato chi ha- con, chi ha con fatto- Abbia, parlerò in privato e ce lo spiegherò. Perché quando dici voglio così, perché ci stava qualcuno. Allora mi hanno preso in giro, Roberto. Ma Queste io cose mi siamo piacciono. stati fino alle 9:30, È 10. entrato uomo! Eh. Il piccolo grande uomo. Il Uomo, mio metti il microfono, si sente tutto. Bravo. Ragione sei un microfono. Ma Dio, ma Dio, ma Dio, ma Dio, ma Dio, ma Dio, capisci? Rosario, tutto ok? Se n'è uscito solo il stavolta. Hai capito? Una Rosalba. Io a volte, vedi, l'ho fatto pure con Nicola, che stava Nicola, quando c'era quello che signore che voleva cantare. Non è che lo faccio... viene uno così, si mette a cantare, viene un altro, si mette a cantare, cantano e vanno via. Che facciamo qua? Capisci? Vuoi stare qua con noi tranquillamente? Almeno impariamo a conoscerti. Ad esempio io ti conosco adesso perché è più di una volta che stai con noi. Se tu volessi cantare, dici se voglio cantare, io ti faccio cantare. È perché stai con noi. Per esempio Alfia, ieri ho fatto il Festival di Sanremo. Oh madonna mia, ieri mi sono lasciata. Ah! Si è scatenata ieri sera, si è Scatenata. scatenata. Però stasera non sta facendo niente, perché? Ah, E perché mo le rose sono finite. E che vuol Finite, e le che vuol spine, dire? tutto. E che vuol dire? Ho riempito un vaso di rose rosse. E vai, canti, eh. Facci una bella Ah, la canzone. Canta tu, poi canto io. Ok, va bene. Va bene, allora cantiamo la prossima e la dedichiamo. Cristo sta faticando e la dedichiamo a tutte quante voi. Lo stesso. Andiamo un po' a bella canzone. Insomma, ci fa un favore stavolta, ce la dedica a noi, perché Chris non c'è. Sì, sì, ve la dedico a voi. Dai, ci stai facendo la presa per... È bastata una carezza, un momento di tenerezza, un vasilo appassionato e mi sono innamorato. Non mi importa chi è nessuno, ma che tengo a te vicino, che sta vita mi è cagnata. Pure suono su cagnato. Si pensa quando non te conoscevo, com'era che sta vita senza via. Si stevo solo, io non me ne accorgevo, sentivo freddo pure in tale sta. M'è bastata una carezza, un momento di tenerezza, un vasilo appassionato. Io mi sono innamorato, sono felice insieme a te. If I remember È passata una when I carezza. was alone, Un momento di tenerezza, when I was un waiting vasilo till the appassionato. clouds roll by, E mi sono innamorato. so without you, Sì. my life had Mi no sono innamorato di te. Now we can make the sunshine from the rain. È bastata una carezza, un momento di tenerezza, un vasilo appassionato. Io mi sono innamorato, sono felice felice insieme a te. Io mi sono innamorato, sono felice insieme a te. È passata una carezza, un momento di tenerezza, una vasilla appassionata, mi sono innamorato. Non mi importa, non mi importa dove sei stata, braccia a me, mo sei tornata. Mi ha dato una po' di speranza di vita. E mo non sto più senza te. Ecco Bravo Roberto. Bellissima, bellissima. Bella, E che bella, bella, spettacolo. bella, bella. Allora, adesso abbiamo Alfia che ci canta Non voglio mica la luna, No, voglio solo. lo sole. Il la luna, lo sole. Questa Marica, canzone dimmi. la dedico a mio angelo, mia sorella, Ah. che ce la cantavo sempre quando lei era in coma. Era più grande di te? Sì, Eh, sì, 2 anni. 2 anni. Ok, No, 5 anni, 5 anni. ok. Concetta. È morta a 62 anni, ora fa 3 anni. Eh sì. Ok, allora la ricordiamo con le tue Quando parole. lei era in coma la cantiamo e lei ci se- mi, e mi sentiva, E ci credo, mi sentiva che ce la cantavo. ci credo. Ho fatto questo per Una tanti anni, grandissima pure amica io. mia, Concetta L'ho era. fatto per Una tanti anni grandissima questo. amica. Belli, ah. Dai, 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 canta. A mano ti accorgi nel vento, ti soffia sul viso e ti ruba il sorriso. La bella stagione che sta per finire ti soffia sul cuore e ti ruba l'amore. A mano si scioglie nel pianto quel dolce ricordo svanito da tempo di quando vivevi come una stanza. Non c'erano soldi, ma tanta speranza e a mano mi perdo e ti perdo e quello che è stato mi sembra più assurdo di quando la notte eri sempre più vera e come adesso nel sabato sera, ma dammi la mano e torna vicino, puoi nascere un fiore nel nostro giardino, neanche l'inferno potrà mai gelare, può crescere un fiore da questo mio amore per te. E a mano vedrai con il tempo lì sopra il suo viso lo stesso sorriso che il vento crudele ti aveva rubato, che torna fedele, l'amore è tornato. ma dammi la mano e torna vicino. Può nascere un fiore nel nostro giardino che neanche l'inverno potrà macelare. Può crescere un fiore da questo mio amore per te. Musica, questa musica. Voilà. Marie? Sono qui, bravissima cara, tesoro, bella. Maria? Ecco qua, ecco qua. Uè, uè. Ciao Rosy. Ecco qua. Ciao, Dovevo sono mettere... qui. Dov'è Topolina? Topolino perché sta qua? Io non l'ho vista. Ah, eccola qua. Sì. Rosy, Rosy. Rosy la chiamate Topolina? No, per farti capire, quella si chiamava Ama. Cioè, fatemi capire, C'è una Topolina chi è? persona che la chiamava Topolina e c'è rimasta Topolina. Ah, Rosy. Vero? Però non è Rosy. una figlia di Zocco. Questo Sta in ospedale da papà? Roberto, Ah, da papà. Ok, Roberto, va posso dire una cosa? Sì, Se, sì. se questa canzone noi la cantiamo io e mia figlia a casa Sì. e mia sorella era in coma all'ospedale, nella sala intensiva. E beh, lei quando si è svegliato ha detto: Mi avete cantato la canzone a mano a mano? Oh, bella. Hai visto? Si è ricordato, hai visto? Buona continuazione, a dopo devo cenare il seguito insulina. Ok, vabbè, non ti preoccupare. Noi siamo qua, Ciao, Rosaria, Rosalba, quando vuoi Ciao venire Rosalba, buona ci cena. tratteniamo Ciao, buona ancora. cena, Rosalba. Ci tratteniamo ancora qua, ok? Ciao, Rosalba, buona cena. Vai piano piano, tu insulina e tutto il resto. Qua, mannaggia la miseria, come mi fa? Mannaggia la miseria. Basta che siamo bene, piano piano, si risolverà tutto, dai. Ok, all right, ok, oh. Oh, a mano, a mano. Allora. Rachele, che dici? A posto? Dimmi. A posto? Tutto a posto. Ok. Poi, sulla, alla parola no, la vedo no? Alla macchina. Che mi fa qua. Vediamo un po'. Ehi, questa è una parola grossa. Ok. Cantiamo, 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 cantiamo e cantiamo. Dai, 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 dai. Una bella canzone per tutti voi. Vediamo un pochettino se voi ricordate questa bella canzone che io dedico logicamente a tutti quanti voi. Vediamo un po'. Dove sta? Di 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 di, di vederti. Na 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 na. Vediamo un po', scusatemi. Signori miei, come si è da fare? Purtroppo è la vita, è la vita. Ecco qua, stasera ancora la dobbiamo fare, eh? La facciamo adesso per tutti quanti voi. Dimmi, che stai facendo? Ti giuro, non sto chiagnendo. Dimmi, che stai pensando? Dio, quanto mi manca, sulla sentì, sta voce tua mi fa impazzire. Come te penso? Io te strapenso. Tu sei la ragione che sta vita mia. Ma c'è una pazza ma appiccica con tempo che mi allontana te. Amore nostro sta mezzo lampettona e sono sicura che appena tu ritorna si schiara il cielo e torna pure sole e poi facciamo amore. Che calore, Io ti vedo, che te voglio. io ti stravoglio sia vita mia. Siente appena torna. gonna. Dimmi vita. Giuro, non mi allontano più. Mai, no, non sia mai lontana te, non posso stare a vivere. Come da penso, Io ti strapenso. tu c'hai ragione che sta vita mia, non c'è una faccia ma appiccica con te, che mi allontana te. L'amore nostro sta mezzo in ampettone e sono sicura che appena tu ritorni si schiara il cielo e torna pure sola e poi facciamo amore. Non vedo l'ora, Io chiudo perché ti voglio, io ti stravoglio, sia vita mia. St'amore nostro sta mezzo in ampettone e sono sicura che appena tu ritorni si schiara il cielo e torna pure sola e poi facciamo amore. Non vedo l'ora, Io chiudo, perché ti voglio, io ti stravoglio, sia vita mia. Allora, ne approfittiamo pure per salutare Rosy, e il Rosy, buonasera. il papà, il marito, la figlia, tutta la sua famiglia, dai, con una presta guarigione al papà, così possono ritornare a casa. Roberto. Dimmi, Magari pure il cane, se hai il cane lo salutiamo. c'è il cane? Salutiamo anche il cane. Ah, Sto sì, giusto. scherzando. Giusto, giusto, anche il cane, sì, è logico, prima, o prima di Anche il assistere, cane qua, si che salutano. o sta cosa, No, ci stiamo scherzando. Eh sì, eh sì, eh sì, che... Ho Ecco detto qua. 21K e E qualche- 6. Vediamo. E 7. Soprattutto il cane. Hai visto? Hai Sì, visto? ce l'hai il cane, è Bravo, vero. bravo, Ho visto le foto che c'è il cane lì. bravo, è bravo, è bravo. È un bel cane pure. eh. Eh sì, sì. È tutto bianco, hai visto che bello? Hai visto? È tutto bianco. Mari, A me salutate il gatto, per favore, eh? La mia Eh. gatto, Daniele, la mia monella. Ok, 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 ok. Fammi vedere un attimo che Chris. Chris, ci sei? Chris? È sicuro in cantina. Sì, sicuramente. Qua. Alfio. Alfio, c'hai il cane dietro, stai attento che ti mozzica. questo è No, ma lei ha capito il perché. Perché? Non ho capito, che sono maga? Parce que tu ressembles beaucoup da. Ah, ouais. Il Napoli ha fatto una bella partita oggi, eh? Ha giocato bene, Robert, sì. Sì, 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 sì. Mari, Poteva vincere. Dimmi. guarda questo, guarda questo. Poteva vincere un po' in più. Va bene. Mia sorella Roberto, Che cosa? La Ah, foto. ah, tua sorella, sì. mia sorella, io sono all'indietro e lei Sì, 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 ho sì, sì, ho visto, sì, ho visto, ho visto. Quanto, Bella, bella quanto donna. tempo sono che è morta tua sorella? 3 anni in aprile, il 19 aprile. Mi dispiace, tantissimo, veramente. Troppo. Una bella donna. Bella donna, veramente. Se ne vanno, se ne vanno le persone brave. Che può fare? E La che lo sorella, signore, allora, lo signore, l'ebba cattivo, mettetelo in capo, non lo può. mio fratello è deceduto il 15 gennaio e mia sorella il 19 aprile, lo stesso anno. Ok. Ok. Vediamo un po'. Amore nostro sta misi tu. Uè, uè, Chris, mi senti Chris? Un po', piano piano. Dai, Sta dai. facendo i panni, Chris. Lo so. Accarezza me, senta fronna che mi brucia, ma perché non mi dà pace? Sto desiderio di te. Grazie Maria. Accarezza me, queste mani avvellutate, fai scordare tutti i peccati. Grazie Rachele, Signore abbraccia a me. Grazie Rosy. Sotto sto cielo, tramontate stelle, ma fai sentire sti mani in te capelli. State con me, passando sto occhio bello, voglio suonare con te, accarezza me. Senta fronte che mi brucia, ma perché non me la pace? Signore, ti abbraccio a me. Sotto a sto cielo, tramontate stelle, ma fai sentire sti denti in te capelli. Voglio suonare, suonare una sto bella, voglio suonare con te, accarezza me, senta fronna che mi brucia. Ma perché non mi dà pace? Sto desiderio di te. Chi è? Ma chi è? Chi è qualcuno? Ok, scusami. Roberto, come sempre. Ragazzi, vado un attimo nel bagno. 5-6 giorni e vengo, subito. Parlate, parlate, raga, parla, parla, parla che la bocca, parla. All'uscita paga, metto un euro, eh. No, a me Roberto, tempo che cantavo, sto mangiando una frolla riccia. Mm. Ora vieni con due salsicce, quelle piccoline per mangiare. No, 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 no. La No? frolla, un Non dolce. penso. Je t'aime, je sais pas pourquoi. Je joue Wow, la bella, mi piace. scène. Quoi? Che Vai, Rachele? che bella, è bellissima questa qua. Ma peine, j'en en fais quoi? Je joue la scène. Pourquoi? Oh mon amour, me dis ce que tu veux. Et dans l'océan de feu. Ciao Girasole, bella. Mon amour, en allant à Paris. Così è finita. Je t'aime, je sais pas pourquoi. Je joue la scène. Et c'est toujours la même phrase qui revient dans ma peine. Je n'en fais quoi? Toujours la même ou pas? Stasera non mangio, mi sono saziata già. Ti voglio bene, Girasole. Pure io, tu lo Scusate, sai. c'è qualcuno che vende gli arance? Sì, Alfia. Posso suonare alla voce? E purtroppo! E Vabbè, purtroppo! lo sai che mi sto mangiando? Oh, purtroppo! No, In la frolla. Portogallo. Che stai mangiando? Un fenucchio? La frolla. Ah, una frolla. Non Bella parliamo frolla. di dolci, che a me- io sono golosa, mo mi fate venire i desideri. Io... Oggi mi sento, oggi mi sento fonnella aria. Ah, la, la scarfiaccia. La scarfattiera, la scarfattiera. No, io l'arancia la sera non me la mangio, no, no. Io, lo Tengo sai, fame. No, provoca bruciore di stomaco la Io sera. mi, no, io mi sono mangiato un buon belmo. Complemousse. Guarda, Ma io, mo, io, Alfia, io me la mangiavo spesso e volentieri, però non mi ha mai fatto male. Per stare a sentire la gente che dice fa no, male, di sera fa no, male, no, fa mangio. male, fa male, non me ne sono mangiato più. Però Vabbè, se, ma tutta se una... ti devo dire che mi faceva male, Ma, a me non mi faceva niente, mi piaceva. ma perché tu eri abituato, vabbè, chi non viene l'ora è abituata la sera sta a mangiare. Mamma mia, ma carezza, ma... Se no, Ragazzi, arriviamo a 30k, dai, ci manca poco. Ehi, ci manca No, io fra poco chiudo, devo preparare. Ah, ti Ma pensi dopo, a si mangia la Salvatore. frolla. E quando viene Salvatore, poi dopo entri un'altra volta, tranquilla, ma io sto qua, va bene? No, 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 Mary, Salvatore, non è per Alfia. Salvatore non va da Mary. Lo sappiamo No, che è suo no, sì, amante, a, Mary. a- a calci lo prendo se viene. Addirittura. Mamma mia. Ma loro sono così. Ecco. E mangia a quest'ora, Mary? Non mangia alle 5:30? No, e oggi è domenica, no? Ah, beh, giusto. Se quello non ci sta. No, no, io la Abbiamo domenica pranzato alle 12:30. Noi noi alle abbiamo 4 meno un mangiato alle quarto. 2:30. Alle 3 meno un quarto. No, No, devo io fare alle le due e fettine mezza panate. sono entrata alle 2:20 dal lavoro. Noi certo la cena. E Salvo è venuto alle 3 meno un quarto. Ho preparato perché lui porta, no? E Eh? poi abbiamo mangiato. La verità mi sto mangiando la frolla va bene che si basta. Perché mi sto tutto caldo. Già di vita così vecchiareggia, ti capiti più bianchi da neve. Fa morire a me, no, mi fa morire quando devo andare No, no. napoletano mi fa morire. È troppo azzeccosa. Io canto napoletano siciliano però, tutte e due. Questa la so, tutte e due. Ah, bravo Roberto, bene mio. Mo tremme chiagno in coppa a spalla mia Mentre racconto tutte le pene sue E non si accorge che faccio gelosia Mentre essa parli trema come che Lo sai c'è sbagliato La colpa è mia O bene mio, te leva fa sapere. O bene mio, non si poteva dire una parola. Cercava prima di tutte fa carriera, per farla fa vita da signora. Quando guardava, mentre cresceva in mezzo alla giura, io me l'accarezzavo con pensiero, e ci guardavo e ci volevo bene, ma chi io pensavo, chissà credeva che buona donna sto giorno s'arrubava. Che tenga a che vedere con questi lacrime, visto che sono nato e non per me, da 10 anni che sta vita mia, per tornare di nanna insieme a te, o sa già sbagliato, a colpa mia. Oh bene mia, oh bene mia, te leva fa sapere. Oh bene mia, oh bene mia, non si poteva dire una parola. Cercava prima di tutti fa carriera, per farti fa vita la signora, sì. La signora, quando ti guardava, mentre ti accarezzava in mezzo alla diciura, io ti sfioravo solo con pensiero, e ci guardava, e io ci volevo bene, ma chi io pensavo, chissà credeva che buona donna sto giorno s'arrubava, sto giorno s'arrubava, sto giorno s'arrubava. Che buona donna, sì, che buona donna, sul giorno s'arrubava. Bravo Roberto, bravissimo. Grazie, grazie. Quando canto questa canzone. Bello, troppo bello. Ci vediamo stasera, ci vediamo stasera. Innamorata me, ci vediamo stasera, mio figlio. Papà, ci vediamo stasera. Non ho detto manco papà, ci vediamo stasera. Ci vediamo stasera. Segreti. Vuoi mangiare? Hai fame? No. E che vuoi? Per sapere che si mangi. Vuoi sapere solo che si mangia? Io niente. Tu che vuoi? Qualcosa? Eh? Che assaggio? No, no, basta, non voglio più nulla, no, no. Ehi, Non c'è qualcosa. vediamo un po' Chris, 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 Chris. Antonio, Chris stava preparando la cena, ha scritto prima. Scusa, scusatemi. Non l'ho visto, fammi vedere dove Ma sta. tu vuoi mangiare qualcosa? Vediamo un po'. Io voglio mangiare qualcosa? Hai fame? No. Sicuro? Ok. La doccia l'hai fatta? Andò? Vieni qua. Allora, allora. G, Non G, mi G, tengo un G, G, microfono G, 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 G. Ecco qua. Ha detto così la signora Rosi che io canto da brividi. Allora signori, vi raccomando, anche in inverno, in estate, quando venite qua e mi sentite cantare, portatevi il giubbino perché fa freddo. Non vedo- Sì, sì. Roberto, ma una signora mi sembra che si chiama Barbara, ti ha mandato delle rose. Sì, Barbara, sì. A chi li mette? A chi li mette, A Barbara? te, a te. Barbara, A te, a te, Barbara, a te. ti ringrazio, Barbara. Sei molto bella, Barbara. Io tutto quello che tenevo da mandato, Oh, io tutto quello che tenevo te l'ho girato, poi non tengo niente in più. Pure il tuo cuore, ci venuto tutto cosa. Oh, tutte cose a fare uno. Mandami pure un bicchiere, una bottiglia, qualcosa. A te tutto quello che vuoi. Ti ringrazio, sei quello Tutto che quello sei. che vuoi. Allora, Barbara, te lo dico in americano. Barbara, Barbara. Dobbiamo chiedere a Nadia se, se è americana. Ma americana l'aveva detto Nadia? Boh. Sì, sì. Thank you very much, Roberto. Ah sì, perché aveva scritto c'ho il traduttore, giusto? Oh, Barbara! Ma non è che sei come la cognata di Butti Spencer, quello con gli occhiali, no? Perché se sei così me lo devi dire, che me ne furia. Chi lo non si fa stato portato a cagare di Butti Spencer. Maffia, ma tu sei francese? Io sono pure siciliana, doc. Sì. Me- No, se la ragione te la scelta sempre, lo so. Però mio papà è venuto in Belgio che io avevo 6 anni. O se no, come facevo a cantare così? Se non veniva a 6 anni. Invece c'è te mon amour, c'è te mon amour. Te la devi cantare a Chris questa, Roberto. Quale? Questa, je t'aime, je sais pas pourquoi. E parte pour toi, parte là, parte mandarei. Je t'aime, parte là. No, no, aspetta, je t'aime. Ascolta. Dillo, dillo. Je t'aime. Je ne sais pas. Pigli pal. Je, no, Beh. je t'aime. Je t'aime. Anche che ce la canti in francese, Chris la capisce Je perché dalle t'aime. lingue Je ne sais pas pourquoi. Pigli pal e pour Ah, toi. sì. E via di palle per toi. Oh. A Zurigo si parla 3 lingue, italiano, svizzero e francese. Sì, io parlo tutte e 3. C'est bien, c'est bien. Io sempre sì. Allora ci canta questa, l'envie d'aimer. Eh? E perché c'è l'ascolto che ci canta l'envie d'aimer. L'envie d'aimer. Quando sarà l'ascolto ce la canta. Se no, my God. Questo è facile, Roberto. Dimmi, dimmi. C'est comme ça. Sì. Je t'aime. Dillo, c'est comme ça. Ok, Topolino, ok. Che je t'aime. Questo è facile. Malgré moi. Beh, sì, ma sono una sapa, Alfia, che ci fai cantare? Sì, ascolta le parole Ma, che dico. conosce, ma neanche lo conosce, ma è buono, mi fa ridere. Barbara! Piange. Eccomi qua, per tutti quanti. Ha lasciato sempre sola sola. Mentre ripassava in notte insieme a nato, senza curarmi te, povero amore. E tu facevi finta E nun sapè. E mo ca te vurria sempe vicino. Che brutto scherzo che mi fa destino. E sto pagando a te, Madonna mia. Sto pregando, mamma mia, 'a cumpagnella mia nun t' 'a piglià. Io te prometto ca divento buono. Di 45 porte 'e piede tuoje. Nun è pa me ca songo peccatore. N'ata è p' 'a figlia mia, ca resta sola. Na lacrima te scende, ma tu n'è. 'A cumpagnella mia, 'a cumpagnella mia t' 'a vuò piglià. T' 'a vuò purtà cu te, t' 'a vuò purtà cu te a chill'atu munno. E a me, e me nun ce tiene, nun ce pienze cchiù. E chella riga piccerella mia. Quanno se sceta 'a notte e vo' mammà. Te prego nun m' dà stu dispiacere. Dimme che è na bucia sta verità. Tu ca si stata mamma 'e tutt' 'e mamme, sta grazia ca te cerco me l'hê 'a fa'. Pigliate 'o core mio, pigliate a me. 'A piccerella lassa, lassace a mammà. Nun t' 'a piglià 'a cumpagnella mia Madonna. 'O vvi', te sto preganno addunucchiato, Madunè. Senza 'a piccerella mia. 'O vvi', vengo tutt' 'e juorne dint' 'a chiesa a te pregà, Madunè. 'A cumpagnella mia, 'a cumpagnella mia nun t' 'a piglià. Nun t' 'a piglià. È una versione diversa questa qua. Eh sì, bellissima. Non lo so da dove è uscita, ma è una versione molto Sì, diversa. bella. Buonasera, rubacuore. Ecco. Così c'è scritto, no? Rubacuore. Sì, sì, sì. Eh, cerca di non rubarti i nostri cuori perché noi abbiamo solo questo. Eh? Dice, ma dice, Bellissima questa canzone. Che bello, che bello, che bello. Ragazzi, io vi lascio, vado a preparare, sono già le 8:15, Ok. se no alle 9:30 qua non è pronto. Ok, va bene. Va Quando, bene, quando Ci vediamo vuoi, più tardi se quando, ci siete. quando ti Va bene, liberi, ti mando la condivisione. quando ti liberi siamo Tu ti qua. spezzo le dita, stati ferma. Ciao Mary, buona cena. Ciao, grazie anche a voi ragazzi. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, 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 ciao. ciao, ciao, ciao. Qualche cosa sempre arriva. Allora, Rachele, per cortesia, Dimmi, dimmi, dimmi. mi puoi andare a prendere un caffè? Perché no? No, basta che, Secondo gli, te lo basta che lo dice la signora Anna. Va bene. Dice, Anna, porta un caffè sta là. Che ne si sta Io soltanto sto in che la tira tanto lì c'è al, casa vicino a me, no, fammi al, casa cotta e fuoco. al limite sai che cosa ti può dire? Dice Dimmi. Anna, voglio pagare un caffè stallone con una bottiglia d'acqua È minerale. che l'hanno mi spacca la capa. No, no, non ti Non preoccupare. fa vedere, Quella se non non fa può vedere la bottiglia, ti fanno cadere la live. se, no, no, va bene, io ci ho messo le mani vicine così. Se per caso lei dice, ma io come faccio? Sto sola, non posso andare. Allora tu pigli. E allora, Mo ci va chi? Ci metto 3 minuti, sto mica si avvicina. No, Vabbè, dico, ma vorrei fare una bella serata, ma vorrei. Quando vuoi tu, quando vuoi tu, sempre. Non. No, a me quando li tu, a me pure di venerdì sera, che io sabato non vado a faticare. Ok. No, dice, ma glielo dico che manda qualcuno, capito? E piglia e paga, che posso provare un caffè, capito? Perché Stavolta veramente, prendi una diglielo, grande. bravo, diglielo, diglielo, Mm? che io organizzo un amico mio che va là e prende. Prima che si chiuda la macchinetta del caffè, capito? Ok, Un caffè, allora, una bottiglia, Anna, un mi caffè. mandi un caffè a Roberto con una bottiglia d'acqua prima che chiudi il negozio. Bravo. Però se per caso lei ha qualcuno da portarlo, io glielo pago qua, capito? Va bene? Allora, ha detto Roberto, se ci sta qualcuno, lui paga nel suo studio. Ok, quindi dobbiamo come ci vuole. Se no ci mando io Va qualcuno. bene così. Se no ci mando io qualcuno. Se no ci mando io qualcuno. Troppo forte. Ma tu veramente hai già chiamato Anna? Mandaci un messaggio. No, bene, non tu mo, aspetta un muto, ma chiama. Mettici, manda un messaggio. Allora, vediamo un po' quanta gente, livello di batteria bassa. Come mai? Abbiamo 27, 9 e 10 Ma Cristo non l'abbiamo ascoltata per niente, Robè. È impegnata abbastanza, No, ma non ti eh? preoccupare, Chris mo adesso è finita a lavare, si è messa a mangiare. Ma no, fra poco la vedi entrare perché No, ha comunque detto che preparava io, da mangiare, ha io detto. comunque finisco alle 10:30, il tempo ci sta, non ti preoccupare, va bene? Perché Va bene. io dovevo andare, però non vado più, rimango qua e vi faccio compagnia. Chissà, può darsi che entra pure Nicola perché mi ha detto che veniva. Oh, stiamo qua, stiamo qua. Condividiamo a Nicola, vediamo. No, no, va bene, ma non vi preoccupate, che chi lo vede si sta marendo. Allora, Rosica ha detto che Maridg. Buonasera, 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 buonasera. Ha detto buonasera. Allora, Roberto, ci ho mandato un vocale perché si vede che non mi può rispondere che ha detto? e ancora mi deve Ha detto, rispondere. aspetta, ma vediamo. Ciccio, dove vai? Vai, Ciccio. Ma tu? Tieni la diarrea pure tu? Un po' una diarrea. Mannaggia miseria, mannaggia, un po' come. No, perché mi ha rifiutata la chiamata, si vede che sta facendo Sta qualcosa. lavorando, sta E lavorando. ci ho mandato un vocale. Sta oh, sta Ah sì, mi ha oh, risposto un attimo solo e ti faccio sapere. Va bene, d'accordo. Ti faccio sapere, ma ti faccio vedere l'amore com'è bello, ma ti faccio sentire. Ne, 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 ne. Ciao Franco! E passo tempo su nanna l'amore, soltanto l'amore. E non si arrende sto cuore pensando e aspettando a te. Pure a giornata è fredda, se la carezzo solo, ma o sole, o sole mio sei tu. Vieni mansuonna, sì, vieni mansuonna, non mi lasciare, fammi impazzire insieme con te. Ma vado bene, che sei tornata, come una volta abbracciata con me, amore, amore mio, sento ancora in vena o desiderio bene. Dammi 'a mano e dammi 'o core, io voglio solo a te. Vieneme 'nsuonno, sì, vieneme 'nsuonno, t' 'o voglio dì, 'o sole mio, 'o sole mio si' tu. Ma pare overo ca si' turnata comm'a na vota abbracciata cu me. Ammore, ammore mio, sento ancora dint' 'e vene 'o desiderio 'e bene. Damme 'a mano e damme 'o core, io voglio solo a te. Vieneme 'nsuonno, sì, vieneme 'nsuonno, t' 'o voglio dì, 'o sole mio, 'o sole mio si' tu. Famme sunnà vicino a te, ammore, ammore mio. Bella, eh? Bella. Bravissima, troppo bella. È Come si chiama questa canzone? Questa si chiama Vieneme 'nsuonno. Questo è un grande pezzo del grande Sergio Bruni, eh. Una canzone bellissima. Roberto, mi senti? Ora me la imparo. Vieneme Metà siciliana e metà napoletana. Bravo, bravo. bravo. Robby, Oui. mi senti? La Arriva il signora caffè. Anna non c'è nessuno, però da poco ha pulito la macchinetta. Ah. Ti dispiace? Oh, che peccato, ma che peccato veramente. Che peccato. Va bene, mi arrangio, mi arrangio. Purtroppo siamo portaci troppo tutto. lontani. Guarda, Roberto 30K Ah. e Eh, no, ma stiamo consumando tutto il qua stiamo consumando. C'è Stiamo consumatori. consumando tutti il dito. Sì. Il dito. Un dito importante questo, un dito importante. Don, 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 don. Si sta zuppando, si sta zuppando, sai quando l'altra ti svippata. Io vi devo lasciare perché devo Ah, telefonare a te mia ne vai. nipotina prima che fa, che dorme e poi Dove vai? Dove vai? Ma dove vai? Telefonare a mia nipotina e fai dodò. Ah, ma poi dopo rientri ritorni. di nuovo. Sì, sì, poi ritorno, certo. Ah, ritorni? Va bene, Ritorno, ritorno Ok. da te. va bene. Va. Vabbè, prima si è fatta un poco poco che la canzone che è bellissima, mo non me ne metto di più, le vicine falle. No, stavo guardando una donna con un creatura in braccio, ha fatto che era un creatura a braccio, non si pensa niente. Allora, Gino Pignataro, Gina Pignataro, ciao, buonasera. Franco Elogio, buonasera. Giuseppe Cirillo, buonasera. Guglielmo Cutolo, buonasera. Ciro Perno, buonasera. Patrizia Masse, buonasera. Questi sono tutti gli amici che stanno su Facebook. Quale stava cantando prima? Scusami. L'ipocrisia. Ma scusate, ne avevo fatto io un poco poco, e poi Ipocrisia, dopo si- Anche la mia donna è bella, Robè, la mia donna. Ipocrisia stavo facendo semplicemente. Ipocrisia è bella Vabbè. Stavo facendo quella là, ipocrisia. Se mi senti cantare, ipocrisia dice che non ti credo. Senti qua. Io sono l'unico Buonasera a tutti. l'unico maschio che canta questa canzone. Incisa. Io l'ho incisa questa canzone. Ciao, No Maria. adesso però. 30 anni fa. Capite? È stata proprio incisa da me. Bella sta canzone. Rivederti con un altro uomo che ti vive accanto mi lasci indifferente. Ora che fra noi due non c'è più niente, ora che il nostro ieri altro non è che un foglio ingiallito dal tempo. Ipocrisia, gettare l'acqua e avere tanta sete, morì d'amore e dire non è niente desiderarti e farlo indifferente, l'indifferente. Ipocrisia, questo sorriso che nasconde il pianto, altro non è che maschera dipinta. Vorrei gridarlo che io sto fingendo, perché di gelosia io sto morendo. Salutarti unitamente a chi ti vive accanto con l'aria indifferente. Quando nel cuore è vivo un sentimento, mi fa impazzire, sai, io amo te. Io amo più te che la vita. Ipocrisia. Ipocrita e senza cuore. Ma come hai fatto a ti scordare? Eppure lasci la vita mia. E tu? E tu ti sei scordato di me? Ti sei scordato di me? No. Ipocrisia, questo sorriso che nasconde il pianto, altro non è che maschera dipinta. Vorrei gridarlo che io sto fingendo, perché di gelosia io sto morendo. Sto morendo. Ipocrisia, una canzone tutta femminile, ma io la girai un po' e la feci con una rappresentanza maschile avanti. Bartolomeo Falcone ha detto che quando ero ragazzo dove sono stato? Fammi vedere. Allora, Mancava. ah, la prima volta l'hai cantata. Sì, sì, perché? Perché quel periodo là è uscito Perdere l'amore e questo CD. Questo CD. E io avevo un sacco di canzoni per poter cantare. E feci, mi pare all'ultimo a tutto feci Perdere l'amore. Qualche canzone mia, poi facevo queste qua, logica. Sant'Alfonso. Sant'Alfonso, la festa di la festa di Sant'Alfonso pure là, in via Filancieri, vero? Vero Barto? Bartolomeo? Sì, ha detto Sì, sì. sì, ha detto sì, Robè. Sì, sì. Là la fanno sempre il 4 o il primo. La fanno il primo agosto o il 4. No, il 2 agosto, no, Il Robè? 4, no, Ah, no, il là, là, 4. là la fanno il 4. Ah, il 4, il 4. Mi ricordo perché quell'anno ho cantato a Pagani e poi ho cantato lì. Quell'anno. Bello, bello, bello quella festa era una, veramente era una bella festa. Poi non ci capite, l'hanno tolta, non, bro, la facevano sempre, bella, bella, bella. L'hanno tolta, Bartolomeo l'hanno tolta. Rachele. Rabbia, amore. Rachele, amore. Ah, sai che ho chiamato mia nipotina e facevo con i dito ti, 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 vabbè. Mia figlia mi fa, ma che stai facendo? Oh, non niente, mamma. Non ho capito che ha detto l'amico qua, Angelo Roberto, leggi Fiorentino. Angelo. Roberto, che Che ne ne pensi pensi? di Gigione? Vabbè, che ne pensi di Gigione? Gigione è un grande artista, voglio, passiamo proprio. Gigione è Che è un rimasta grande ancora artista, Roberto, sì. dobbiamo dare a Cesare quello che è di Cesare. Ha colto il momento giusto nel momento giusto, perché comunque Gigione non è quello che voi sentite la Campagnola e tutto il resto. Prima della Campagnola Gigione aveva grandi canzoni, ha fatto un sacco di festival, ha partecipato pure a qualche film, insomma era... No, insomma, purtroppo oggi ne fa tutto carretti canzone, però comunque viene dalla... Vabbè, ha detto Bartolomeo che è l'unica festa che si fa là. È rimasta solo quella? È rimasta solo Era quella. Bartolomeo, ma non c'è un momento con il comitato, prima di poco, sì, chi sanno, potremmo zumbare una volta in coppa palco. Facciamo noi qualche cosa, prima a parlare noi con i presidenti là. Bartolomeo. Scusate, ma chi è Gigione? Gigione è un grande È della un musica. cantante, Gigione. È un grande cantante di musica folk dance, così, come Ti fa morire. come io Gigione faccio ti fa morire. Come faccio io queste canzoni qua allegre, ti faccio un biscotto che si co-. Ah, sì, è come il nostro cantante francese. Oh. Che canta Chef Anti Eccolo il padre, che Bartolomeo, e fa tuo pezzotto. Soltanto se tu ci parli con loro, io vengo e ci mettiamo d'accordo. Prima quello che vogliono fa e facciamo. O va bene, giusto? Ma la fanno sempre là, sempre in quella strada lunga, o la fanno vicino alla chiesa. Ai, ai, dai, che significa? Ai. Ai. No, perché mi ricordo ci fatta una festa vicino alla chiesa, proprio vicino, che non la crea, che? Un falcone. Sali è meglio, sali è meglio. Ah, sto dicendo, sai, sempre vicino alla chiesa. Sempre vicino. Allora, tuo figlio... Tuo figlio Zuccherino? È simpatico. Una volta si chiamava Fonzi Stallone. Oh sì, Angelo, ma allora mi conoscete bene, perché veramente prima si chiamava così. Perché si chiamava, aveva il mio cognome, Fonzi Stallone. Sì, sì. Angelo, ci conosciamo allora, perché... Allora, quella chiesa, sali, qua sta la chiesa, io palco mettere qua, e ripeto, non è che lo spazio. È giusto Bartolomeo? Allora ho capito, qual è? Capito Ma bene. roba, tanto che si hanno consumati e dete nostre e si è arrivato a 33k. Ma io non io, perché poi arriva a 50, non carne dete. Ha detto giusto. Osvaldo Langella. Ma io dicevo, ma io chi sono con Osvaldo? Osvaldo, come sta? Da quanto tempo che non ti vedo? Ti sei sposato, ma avrai una famiglia sicuramente. Comunque mi fa tanto piacere perché eri proprio una bella, brava persona, io ti conosco da tanto e sapevi pure cantare, ti ricordi, l'ho sempre detto. Allora, vediamo un po'. Bravo, bravo, ho capito, allora, giusto. E là mi ricordo che mi faceva una murda, mamma mia, chi se lo scorda? Dice, ma come sono l'impresario che ci fatti a... Che me fa certo vicino vicino a me, 'a faccia mia. E che bellezza. Comunque se mi fate sapere qualche cosa, vengo a parlare, mi vengo, mi vengo a prendere un caffè e parliamo con sto parroco e vediamo un po'. Però no Augusto, mo imma parlà. Che sti feste si fanno friando magnando. Il rotto, non l'accendere. No, lo so. E chi se ne sta chiamando? Ce lo dici che tu non puoi parlare, è rotto, basta. Sto mutando il telefono. Ciao Francesco! Francesco è bravo. Francesco è un ragazzo che canta di Pagani, molto bravo. Antonio, non l'accendere, è rotto, no. Ciao Francesco. Francesco, se stai qua in vicinanza, puoi venire qua, vieni qua. Si può dire qualche cosa per poter cantare, sai, che ti faccio cantare. A questo qui lo conosco io, è bravissimo. Vabbè, io tra un po' vado via. A Roma. Eh, Vai a ho dormire. dormito, sì. Sono stanco che vado domani mattina alle 4:30. Tra un po' sono qui, io sono molto impegnata Ah, oggi. ecco, ok, va bene. Mia figlia si è messa a impastare, non ti dico che casino. Mi sembra sto troppo tanto imbastimento. proprio. Mannaggia, lui dopo 3 settimane che non faceva, si è rimesso Ma, l'altro. ma il maschio, il maschio. È il maschio, sì. Mannaggia la miseria, mannaggia. Non fa niente, Non fa Chris. niente, Chris. Poi abbiamo mangiato, almeno finito di mangiare, devo solo pulire il casino che ha fatto, perché farina dappertutto, devi vedere. Lascialo stare, non fa Sì, sì, niente. l'importante è che si è messo, dai. Se fossero tutti questi guai, fosse la cosa più bella del mondo. No, no, sì, sì, infatti. Ehi, parente, che mi fa? Basta che stiamo buoni. Vediamo un po' se riesco a prendere una cosa che ha fatto. Eccola qua. Nadia mi ha mandato un video che ha fatto il cane. Lo sto pubblicando. Nadia, ecco qua. Bartolomè, non ci vuole niente, te l'ho detto. Basta fare un appuntamento con il parroco e vengo insieme a te e parliamo con questo signore, parroco. E sicuramente riusciamo a fare qualche cosa di buono, ma veramente, tutto quello che vuole, tranquillamente. Dato via, non c'è più Bartolomeo. È caduto? Eccolo qua, vediamo un po'. Ma quante cose strane. C'è chi muore, chi campa, chi da testa, ecco qua. Chris, tutto ok? Sì, sì, sto togliendo la biancheria di una persona che non mi ha tolto le robe. Purtroppo io devo mettere ad asciugare. Mi ha lasciato la roba dentro, ha finito già da un po', ma gliela sto togliendo via. Scusa, Mannaggia perché, loro. perché non l'ha chiamata questo? Dici, compa, ma Ah, che... no. No, come no? Tolgo via tutto. Gliel'ho piegata, gliel'ho messa sotto. E come qua, Chris? Mamma mia. Cioè, Una volta mi hanno devo comprare- tirato i panni e l'hanno messo sopra. Poi ce l'ho detto. No, ma io ancora un po' per me la Io già avevo la lavatrice a casa, lavavo a casa, poi l'ho buttata via, ma me la devo comprare di nuovo. Non mi piace lavare in comune a me. Non rispettano gli orari, E stanno ti, sempre in mezzo ai piedi. e No. ti convinco, ma poi il bello è che la puoi fare quando vuoi, capito? Se ce l'hai a Alla casa. fine un balcone. Se ce l'hai. Il balcone ce l'hai? Sì, è abbastanza grande. E perciò Sempre dico- c'è il balcone. e perciò Sono dico- D'inverno sui termosifoni anche, vicino ai termosifoni asciuga la roba. Sì, sì, sì. Tu non ci sei termosifone? Aggelamo. No, Ecco qua. Cantiamo, dai. Cantiamo, cantiamo, cantiamo. Vediamo un po' che cosa abbiamo qua per cantare. Allora, abbiamo fatto questa, adesso abbiamo... Ah. E sta per il broccolino. Mi pare, eh. Vabbè. Chiudi, poi me lo vedo io. Come una creaturella abbandonata, una palase addormuta sotto le stelle. Facile la sonna, non nasce data. Facile la sonna, non nasce data. Vuole una parola mia, fatto più bello suono, scedo da solo quando torna felicità, mentre riegata sua figlia, che sana sti ferita, o bene, o più cara la casa sta. E nonna nonna canta ne serena e Napoli fa quasi un sorriso. Facile la sonna non nasce data, facile la sonna non nasce data. Dorma una parola mia, fatto più bello suono, scedo da solo quando torna felicità, mentre riegata sua figlia, te sana sti ferita, o bene, o più cara la casa sta. Dorma Napoli mia, si dorme. Ma se una mattina si entra in di mandolina, tanto ti puoi da Napoli, si ti puoi da. Dorma, dorma, dorma Napoli mia, dorma. Bellissima, bellissima. Allora Chris, il bello delle donne ancora deve arrivare. Il bello delle donne. Rosy, stai a casa o stai ancora all'ospedale? No, no, sta a casa. Vabbè. Ah, ok, ok. Maria Arana, Arana, Arana? Vuoi Ranogna? Aragna. Bella, bella canzone. Grazie Mara. Mary, Grazie. Mary. Grazie Mara. Mary. Abbiamo Alfia, Rachele Spagnuolo. Rachele, ma tu non ce la fai fino alle 10, no? Uè. Ce la fai Vabbè. fino, ce la fai fino alle 10? Eh? Vabbè, io credo proprio di no, che No. già sono lontano. Stai lontana, che hai detto? Ci stai rubando? Ah, giù da prendere un po' a Facebook, giù da prendere L'ho visto, Rachele, l'ho visto. E ci mandato amicizia, ma però non trova Affia. Giuliano Alfia deve scrivere. Poi te l'accetto, Rachele. Che hai Te l'ho detto, detto. Affia? Gulisano Alfia. Come? Mulignano Alfio, il Mulignano è Alfio. Gulisano, Gu. Gulisano Gulisano. Vedi il Mulignano è Alfio. Puri, Il Mulignano Con la G, Gu, Gu. Mulignano. Affia, mandamela tu a me. V, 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 tu, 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 tu. V, V, V. Signori, Ua, Maria, ha avuto i facci quando ha girato vi faccio sentire una canzone che Sì, tengo. sì, l'ho visto che mi è passato, Rachele. Tengo su questa canzone su YouTube, se andate a vedere, ci sono 1.200.000 persone che l'hanno vista sta canzone. Si chiama così, La Mogliera. Andate, a, andate a vedere, eccola qua. Tutte quante stanno così. Io voglio ritornare al mio paese perché voglio trovare una bella sposa, una sposa troppo semplice e cortese che non mi faccia troppo scomparire. Al mio compare ho chiesto un consiglio, mi ha detto attenta come te la pigli, se te la pigli senza niente fai la figura in un pezzente, se te la piglia ricca sai chi comanda non lo sai, se te la pigli troppo brutta poi ti rimane la bocca asciutta, se te la pigli troppo bella ti ci vuole la sentinella, ogni volta, ogni maniera, i che guai è la mogliera, ogni volta, ogni maniera, i che guai è la mogliera. Chissà. Oh, il mio compare ha un cervello fine, è un uomo che ha girato il mondo intero, però questa faccenda mi rovina, intanto una moglie già tua, e sto consiglio tutti mi hanno dato, attenta a chi ti porta dall'occurato, se te la pigli troppo grassa tutta la casa poi ti sconquassa, se te la pigli secca secca poi ti abbraccia ad una stecca, se te la piglia peccerella dopo ti gira la cerevella, se te la pigli cittadina piano piano ti rovina, ogni volta ogni maniera i che guai è la moglie, ogni volta ogni maniera i che guai è la moglie. Se te la pigli senza niente fai la figura in un pezzente, se te la pigli ricca sai chi comanda non lo sai. Se te la pigli troppo brutta poi ti rimane la bocca asciutta, se te la pigli troppo bella ti ci vuole la sentinella, ogni volta ogni maniera i che guai è la moglie, ogni volta ogni maniera i che guai è la moglie. Se te la pigli troppo grassa, tutta la casa non ti sconguassa. Se te la pigli secca secca, ma ti abbracci ad una secca. Se te la pigli peccerella, dopo ti gira la cerevella. Se te la pigli per amore stabilisce sempre il tuo, ogni volta ogni maniera i che guai è la moglie, ogni volta ogni maniera i che guai è la moglie, ogni volta ogni maniera i che guai è la moglie, ogni volta ogni maniera i che guai è la moglie. Uè! Ecco qua. Ciao Roberto. Siete la piglia ricca assai, chi comanda non lo sai. Siete la piglia piccerella, poi ti giri nel cervello. Ecco qua. Eppure dicono che la femmina piccerella è più maniarella. Per esempio la bottiglia è piccerella, è maniarella. Ma mettami nella No, bottiglia. io la verità in Coppa Cat tengo scritto 1,63 m, però io non mi vedo 1,63 m. Roberto, tu mi sei visto. Io sono più alto di 1,63 m. Allora se ne avuto sbagliato. Eh beh, Chris, quando si apre? Chris è alto, se vedi, io la verità, capito È che 3 metri, 3 metri e mezzo. È 1,84 m il Chris. Chi è? Wow, Ma Roberto, mai. che vedi? Non sono alta io. Quando si apre? Una Te l'ho detto 60. apposta. Una L'ho detto 60. apposta, 60 sono Chris. alta. E ci posso Chris, l'ho detto apposta. Aspetta, un metro? E E 60. 60. E io Ah, sono più come... alto di te, no? Sei Non più... pensi, te ci stai in videochiamata, tu sei alto. Sembra forse con la telecamera così. E Sì, con i avatar. tacchi, perché metto i tacchi. Metto 14 metri, 14 No, con i tacchi arrivano ai 70. Allora tengo tre Invece... Faccia, a faccia via, a mandare la simile a barca, roba, tu vai da dove Ah, lo so. Dai, è scomparsa. Va bene, eh, appena che sai che fa? Esagerato. Faccia così. Ya, Robè, ya, esagerato. No, gli altri sta Quanto bene. sei alto, Roberto? 1,70 anche tu, Roberto è 1,74. numero 8. Quando sei, Roberto? 1,73. È impossibile, Roberto. Impossibile. Vabbè, tu tanto sei 1,68 m. Che cosa? Oh, zitto, veleno. E mica lo dico io, o dici che è fuori soldato. Che mi hanno Andiamo bene misurato, insieme mi hanno comunque, dai. misurato proprio. Vabbè, vabbè, vedi che la vecchiaia ci accucciamo, Eh, eh. lo so, può darsi, Sì, sì, ci accorge. sono un Noi donne metro e abbiamo la fortuna dei Roberto è tacchi. Ma 1,59 m, l'ho visto mentre che cantava. un e se- sono 1,70 adesso. 1,72. Mi sono Sì, accorciato. sei alto Roberto, sei alto. Anche se ti abbassi fa niente, fino a che arrivi ai 60. A me, la verità, soltanto i miei figli sono alti, tutti. La femmina è I figli sono tutti alti sempre, eh? La Mio femmina figlio è anche proprio 94 è 1,80 alto. m, è alto proprio. Anche, La femmina. anche Roberto che già ci mette la zeppa Anche vicino al alto letto. Roberto, sì. Mette la Le cosa femmine vicino al invece letto. sono sempre più piccole. Michele è Sì, sì. 1,50 m. Mio figlio è alto, 1,70 No, m. Michele è basso, Mia figlia eppure è Michele è 1,68 m. Michele è piccolino, Michele. Abbia, che arriva dalla mamma, hai capito? Raul è alto, 1,94, invece il grande è Roberto ha 1,79. pigliato... Nulla. Sono alti. Invece Nike è più, è come me, 1,60. No, invece a me tutte e quattro, sono tutte e quattro alti. Invece mio nipote che fa 1,97 m e prende di scarpe i 50, oh, mi ricordo, se 52, mi ricordo. Il Troppo. figlio, il figlio di mia sorella Concetta. Ti ricorda Giuseppe Maria? Ah, Raga- sì? ragazzi, un attimino. Ah, che caldo. Dentro il bagno. Oggi mancano tante persone. Ieri, Cristi, ero io. Io, prima c'erano due uomini, poi ci sono andata io e poi ho chiamato sempre, sempre, sempre a Rachele e a Mary DG. A Rachele e Mary DG. Avanti ieri pure. Abbiamo, E io eh, sembro a te. A te, a Rachele, a abbiamo tutti, io. fatto A eh, Rosy. 15, 15K ieri. Di Il mio più, di dito, più, di più, è vero? Il mio dito non ne poteva più, di più, di più. di più, di più, Non mi ricordo quando l'abbiamo fatta ieri. di più, di più. Di più, di più? Sicuro Sì, 20, 22, 23. sì, di più. Vedi, non sei attenta, Eri Alfie. tu, eri tu che a me, ma non mi vedevi, ma io a te ti ho visto tranquilla, a te e a Maria. No, Maria non c'era. Maria Io se n'è so. andata a ballare ieri. Maria, È andata a Sì, sì. ballare. Io ero al cinema ieri. Maria l'ho vista io che ballava il boogie boo. Ecco. E vedeva come ballava, sei troppo a tavola. Sì, ma Maria, ma non si balla sulla tavola. Sotto, si balla terra tavola. sotto la tavola. Eh. Piccerella mia. Domani lavori, Rachele. Sì, Hai deciso allora? sì, alle 4:30 già devo stare Di per mattina terra. presto? Sì, di mattina. Di mattina presto. Allora devi andare a dormire presto oggi. Sì, sì, tra un po' mi vado a fare una doccia e poi mi vado a dormire. Non ho capito che ci ho fatto. Ho chiamato uno zio mio, no? Uno zio, un fratello, un fratellastro di mia mamma, che praticamente mia mamma la voleva bene, cresciuta, era piccolo. E lo sai, quei figli che vengono dati a persone che tengono i soldi, che vogliono mantenere, perché il mamma e il padre non tengono i soldi. Prima non c'era questa cosa, gli portava un creatura qua, là, lo pigliavano, si conosceva qualcuno che teneva, stava buono. Il mio nonno stava bene, e insomma, si erano cresciuti. Mio nonno si è risposato un'altra volta con la mia nonna, quella là che ho conosciuto, e praticamente si avevano cresciuto a quelli. Noi da piccoli l'abbiamo sempre chiamato zio, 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 perché è più grande di me. Allora ci facciamo sempre scherzi, io e lui. Lui mi saluta tutti i giorni, cosa. Lui abita in un paese vicino al mio. Stamattina presto mi ha mandato il messaggio, io piglio e ce l'ho mandato indietro. Ho detto zio ti piace la mia ragazza? Ci ho mandato la fotografia di Jennifer Lopez. No, già fa, così non va. Abbiate, Stallone superato proprio, hai detto vicino a me. Ehi, così avrà a Nur. Ma che dici? Perché si spoglia pure questo? Quanti anni ha tuo zio? Tiene 10 anni più di me. Tiene 70 Che non anni. è molto grande. No, no. Aspetta, ci senti, non da manna a Nur perché se mai ti posso stare veramente. No, no, ma non è bello. Ma come che l'hanno innamorato mi diceva no. Diceva no, l'innamorato mi diceva. Scusa, tu ci avevi mandato che mi fanno pure che ho fatto, ma figlia. Così non la posso mandare. Mi ha mandato un messaggio poco Buonasera, fa. Carmen di Napoli. Oh, se non mi merda, la fotografia non mi ha mandato. Ma non è Mi ha fatto morire. Poi ci manda la fotografia la sciglia dal sole. Sono pazzi. Ma ci facciamo un sacco di scherzi. Sì, ma un sacco di scherzi. Il Napoli ha fatto una bella partita, voglio veramente. Devi scendere. Sì. Comunque hai visto quando ti ho detto che avrebbe fatto il gol? Subito l'ha fatto. Hai visto? Che caspita, è una cosa, Incredibile. è una cosa, bella, bella. E io devo parlare con il presidente del Napoli, ce lo devo dire. Senti, tengo un'amica, cioè che tengo innamorata mica, che si va allora, che lo dice, mo fa gol, perché fa gol. Bello, bello. Ha avuto chi lo gol, però il Napoli quante volte che ha sfiorato la porta, incredibile, oh. Potevano fare altri 2 o 3 gol, veramente. Vincenzo Buonasera, si chiama Vincenzo Buonasera, ha passato. È passata, è passata la sera, è passata. Si passava, poteva passare pure rimane a mattina. Ma poi c'era un ristorante quando stavo lì. Buonanotte a tutti, domani si parta presto, si lavora a Bartolomeo, si fatica. Non ti scordare, Buonanotte, buonanotte. se puoi spendere qualche parola, Bartolomeo, a disposizione. Ok. E chi è Bartolomeo? È un amico di Cava dei Tirreni. Non Sì, lo vedo Firenze. però sul lago. Sì, ci sta. Domani si va a Firenze? Boh. O stai a Firenze? Vai a lavorare lì? Ci provi? E beh, che tu ci provi, Bartolomeo. Ah, adesso lo vedo, Bartolomeo Falcone. Ci provi, parla, ci, si è così, ci abbiamo un appuntamento e ci andiamo a parlare. Ok, ah, va, questo signore va a fatica a Firenze domani. T'accorta, ti raccomando, non parlare a Napoli. Che poi ha perso Firenze. Ecco qua. Chris, quando fai così, che significa? Ah, perché hai messo qualche cosa? Quando faccio così come? No, no, tu fai sempre buono, non ti preoccupare. No, dico, ma mo sei uscito qui sotto, no? C'è una registrazione qualsiasi, mi Aglio, vergogno. aglio. Ah. Aglio. Vai senza, non c'è nessuno. Vai. Nike, fammi una pizza pure tu, vai. No, va a fare un po' di sport, va a fare fitness adesso. Pure. Non potevi fare due cinema, ma ne aprivo due cinema, facevo uno cinema, tu uno cinema. Cosa stavi dicendo? Ho detto, ti ho visto sotto qua, capito? Dove sotto? Sotto a Bartolomei qua, capito? Sì, perché sono uscita dalla pagina velocemente, poi sono rientrata. Ah, mon sì, dice 4 fanno vinto. Io non avevo capito. Non Anche se esci per un istante, ti mette di nuovo sotto e dice che rientri, no? Ho capito, ma ho Ha capito. gradito la live, dice. Hai gradito. Allora, Maria, ci sei? Ciao. Sta mangiando? Orecchia? Sta mangiando Maria? Ah, ok, fu bravo. Ma mi ha mandato poco. Allora, sto broccolino fuori, l'ho visto, l'ho visto. Broccolino? Un amico di mio figlio, lo chiamano broccolino. Broccoletto. Se ce l'ha trovato, è rocca la stregna. Però sto sfondo ti nasconde la faccia alcune volte. Quando faccio così, Non è che sia il massimo. Non è bella? E vediamo, mo cambiamo. È un vai e vieni, ogni tanto Vabbè, scompare. lo cambiamo come dici tu. Uè, Rachele può lasciare. Lise, quando va a bagno così non si vede il sfondo, tutto. No. Vabbè, Non ti piace? Rachele ti saluta. Te ne vai, Rachele? Noi ci vediamo domani. Io certo. a Rachele sopra TikTok. a malincuore ti devo Non dire, ho capito, Affia. Ah, no, Roberto sta parlando. no, volevo sentire che cosa avevi detto tu. Comunque, a malincuore ci dispiace che te ne vai. Almeno un'altra oretta, dai. Un'altra oretta sto qua. Poi mi ci fa la torcia, non ancora ti No, rispondo. ancora la cosa della fatica, hai ragione. Uè, oh, oh, raga. E poi abbiamo mangiato tardi, erano andati le 3 e poi abbiamo finito le 5. Irene, buonasera Irene. Ma comincerà a entrare piano piano, capite? Raga. Vabbè. Rachele, ti mando... Raga, vieni tu, se ci riesci a roba prima che dove cuccare, lo sai, non può, sai, yeah. Si fa che cosa dove, vabbè? Ti mando Ciao, sopra Irene, TikTok. buonasera. Ti mando, Affia, ti mando il Rachele, nome sopra TikTok. Mi sta salutando, mi sta salutando Rachele. a Maria, Ciao Rachele, buona serata. Irene e Ciao Christopher. bella. E un bacione a Roberto. Grazie, Se grazie non ci Rachele. vediamo grazie. dopo, buon lavoro Ti domani. dedico una Buon bella lavoro. canzone prima che te ne vai, eh? Ti dedico una bella canzone prima che te ne vai. Eccola qua, eh? Tutta per te. Dai. Oi, Grazie. vai. Ciao Irene. Ah, Per tutti voi pure, allegria! Sono Alberto, il giardiniere, so far bene il mio mestiere. Ogni giorno al levar del sole apro l'acqua e bagno le aiuole. La mia padrona, ah, gran signora, si prende sempre in mano la pompa per bagnare per bene il suo prato. Ogni giorno finisco spompando la signora del castello. Poi mi dice giù è più bello, dice Alberto vai più piano che mi scivola la mano. La signora del castello. Poi mi dice giù è più bello, cogli Alberto questo fiore, ci hai bagnato con amore. Grazie, grazie Irene. Quante cose mi tocca fare, al lavoro non so rinunciare, anche se passo il tempo sdraiato sopra un soffice prato bagnato. Bella vita è il giardiniere, ma le fatiche le so sopportare. Stanco la sera vorrei riposare, ma lei non smette mai di chiamare la signora del castello. Poi mi dice giù è più bello, dice Alberto vai più piano e mi scivola la mano. La signora del castello. Poi mi dice giù è più bello, cogli Alberto questo fiore, già hai bagnato con amore. Ecco qua Rachele, buonanotte. Bravissimo. E speriamo che entri dopo, dai, un'altra mezz'oretta dopo, prima che finiamo, ti rimane poco con noi. Hai capito? Roberta, visto che ti ha mandato Chris? Sì, sì, ho visto, ho visto. Chris, Dillo, Chris, je t'aime. dicevi, Chris, je t'aime, capito? Je t'aime, mon amour. C'è il E- muto, Rachele. Je t'aime, mon C'è amour. il muto, Rachele. Portugallo, mandarina a mail. Prima ci ha cantato una bella canzone, Alfia. Vabbè, Maria. È la canzone dello Fritteolo, che proprio gira, che gira per il Belgio, no? E Portugallo, e Ciao Portugallo. Irene, ciao. Va bene? Ciao ciao. Ci vediamo dopo, Ciao, Rachele. bella, ciao, Ciao Rachele, Rachele. ciao, ciao. Ciao, ciao. Allora, che volevo dire? Alfia, te la senti di cantare? No, ora stanno dormendo. Secondo me. Allora, Rosy, te la senti cantare? Nessuno vuole andare qua. A fronte di limone giocando. A fronte delle punte. Che lo, che lo canta che Portugallo, stiamo a posto. Ha sentito dice te, Portugallo, Portugallo, Portugallo. No, ti ho detto, Chris, cantici questa canzone a Chris. Je t'aime, je sais pas pourquoi. Portugallo! Non la conosco, neanche Roberto la conosce. Io no- Hai io- visto che la conosci? ma voi siete due frittaiole. Di noi ci deve cantare Laisse-moi t'aimer toute ma vie, laisse-moi, Cantala laisse-moi tu, Alfia, t'aimer. e ce la dedichi. Mettila, Roberto. Dille il titolo, a Roberto la mette. Laisse-moi t'aimer. Ok, stiamo a posto. Ha capito tutto. L'ultima parola non l'ho capito bene, però. L'ultima, proprio l'ultima, gli è Ma sfuggita. lasciamo. Ciao Nicola! Ciao Nicola, un grande saluto. Ecco qua. Quanta risata, no, perché sto pensando una cosa. Mi dispiace che Marco non c'è stasera, se no c'è pure Il titolo risata. è Lasciati amare. Va bene. Ah, bella, il titolo è bello. In italiano Il questo, Mind in italiano questo significa In italiano sì, lasciati amare. in italiano. Non lo so se c'è in italiano, a me la traduzione è questa. Ok, all right. Però si vede un po', un po' più luce, questo qua, sto Sì, cosa adesso. certo. È troppo patriottica, però. No, questa è l'Italia, oh, è l'Italia. Lo so, ma è troppo patriottica per un live. È Napoli, Napoli. Napoli, Lo so. è la, Napoli, Italia. No, c'ha la pure questo, vabbè. Madonna mia, madonna. Sì, sì, chiudo. Prego, prego, prego. Qua posso cantare. Ma ci mette in bianco e nero come a te, eh? Amore, amore, ecco, così, eh. Vabbè, bianco e nero. Vabbè, sto preparando. Prego, Così- prego, prego. Io sono un intellettuale. Ho bisogno di essere messo sotto una campana. Tony Sorri. Tony Sorri. Sorri significa scusa. Tony Sorri. Anna, ciao. Mio nipote, vabbè. Ah, Anna è tuo nipote? No, Tony. Tommy, Tony Ma Anna è quella là che ballava sempre, eh lei o no? Non lo so. Sì, sì. Tony Sorrentino, no, sarebbe non è mio lei, nipote no, no. domenica, Parla che piccino, non sempre, posso sono Anna la francese. Quella che ballava sempre. Ah, ballava, sì, sì, sì. Mi ricordo che ballava. Ciao Tommy. Oh, scusi, ho sbagliato. Aspetta, aspetta. Allora continuiamo a ballare, va. No, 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 no. No, non può ballare. Perché? Sì, ma sono venuta a sentirti. Mi fa piacere, vai. Continua a ballare. Oh! La mattina sera te che chattà con un telefonino senza te fermare e poi quando torna tarda fatica nemmeno un secondo riesce a preparare ma se può sapere o chi chatta tu perché mano a me che la non sarà più ma quando me la dai ma quando me la dai a password pure a me. Perché se non marai, perché se non marai, ma fai ci passa appresso a te. Tu mi hai detto da lunga stasera, o stasera mi dice rimane, e a mannanza così è una settimana, ma hai deciso che non la c'ave. Ma quando me la dai, ma quando me la dai, è meglio che mi dai perché io ti giuro ti scasso wifi e ti faccio vedere. Oh, oh, oh. Ah, ma che se ne capito allora? Mi dice tutte le sere quando male, quando male, tu male, mo. Ehi! C'avevano un ragioniere solo per contare tutte migliaia di poste che vai a visitare. Mi dici che mi ami tanto per parlare, ma poi la mattina alla sera penso solo a messaggiare che sta chat in sembra aperta poi va chi a vedere e si chiude innanzi a me. Ma quando me la dai, ma quando me la dai, la password pure a me. Perché se non marai, perché se non marai, ma fai ci passa appresso a te. Tu mi hai detto da lunga stasera, o stasera mi dice rimane, e a mannanza così è una settimana, ma hai deciso che non la c'ave. Ma quando me la dai, ma quando me la dai, è meglio che mi dai perché io ti giuro che scasso wifi e ti faccio vedere. Ma quando me la dai, ma quando me la dai, Perché se non marai, perché se non marai, ma fai ci passa appresso a te. Tu mi hai detto da lunga stasera, o stasera mi dice rimane, e a mannanza così è una settimana, ma hai deciso che non la c'ave. Ma quando me la dai, ma quando me la dai, è meglio che mi dai perché ti giuro che scasso wifi e ti faccio vedere. Eh sì sì, la dunque proprio a te. Io ti giuro che scasso wifi e ti faccio vedere. Voglio proprio vedere. Io ti giuro che scasso wifi e ti faccio vedere, ti faccio vedere. Che ti ma te spaura te. Ah! Ok, Ciao Anna, ciao Irene. Ecco qua. Ti va bene? Ecco qua. Ma voi Ciao, ciao a tutti, bravissimo Roberto. Grazie, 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 grazie. E non ti ho visto più, come mai? Perché non j'avais voglia di andare su TikTok per niente. Ah. E per questo non andavo su TikTok, e per quello. Eh beh, oui, perché non ti ho visto più. No, perché non j'avais pas envie d'aller sur TikTok, tu sais, il y avait une coupure là, tu sais. Ah, oh, io, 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 On io. n'est pas sur TikTok du tout, hein, c'est pour ça. Ah, non poteva entrare sopra TikTok, non ci poteva Voilà, entrare. je dis, No. je vais faire une pause. Via la corrente. Oh, il pollo? Ho fatto Via- una pausa, una piccola pausa. Anna, Anna, ti presento Chris e la compagna di Roberto. Dove- Elle est où, Chris? Qua sotto, là. Allô. Ah, bonjour Chris, buonasera. Bonsoir, bonsoir. Comment ça va? Come va? Ah, très bien. Tu parles français, ben ça va. Un peu. Un petit peu. Lei è della Svizzera. Ah ben ça va, è vicino a me allora. Eh. Il va Zurigo, Zurigo. Il tuo compagno Zurigo. tutto a posto, Anna? Ça va, pour le moment ça va. Ah, vabbè. Come si fa? Si fa? Si fa? E non si Io fa. canto questa per Chris e Roberto. La La canti can- tu, Alfia? La canti? Sì, la canta Roberto. Ah, la canta Roberto. La canto io, canto tu. Chi è da cantare? Laisse-moi t'aimer. Vai, va. Io c'è cantare, ma come si chiama? Non so manco come si pronuncia. Scriverlo sul rullo così lo copia e Ma te la veramente cerca. dici? No, perché posso cantare una canzone del genere? No, la prende da YouTube. Ma veramente volete che metto sta canzone? Uè. Lei vuole, dice che è bella. Sì, è bella. Vai, va. canzone Malgrado. francese. Non si vota. Lasciami amarti. Lasciati amarti. E Lasci- questo vuol dire in Scritto, ce l'ho francese. scritto. Laisse-moi t'aimer. Me l'hai scritto. Dove me l'hai scritto? Ah, fa di francese. vuol dire. Lascia, lascia che ti a- Ma proprio così. Lasciati amare in francese. Lasciati amare. E poi Io mi, te la canto mi, in mi esce- mi Tu esce- me la canti in francese e poi la canti se c'è in Vedi che ti ha italiano. scritto il titolo sotto, Alfie, hai visto sul rullo? Io non ci credo. Leggi. Hai già visto. Lascia, lascia di amare. Laisse-moi- La, Sì, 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 laisse-moi Io t'aimer. dico che c'è in italiano. Allora, adesso Sì, che c'è anche in italiano. La canto io, la canto io, poi lui la canta in italiano se c'è. Je pensais qu'il allait la chanter. C'è Chris e Roberto. Cantala, scusami, Grazie, cantala. Alfia, sono amore. Cantala. Allora, on écoute. Laisse-moi t'aimer toute une nuit. Laisse-moi toute une nuit faire avec toi le plus long, le plus beau voyage. Oh, oh, oh. Veux-tu le faire aussi? Une hirondelle faire en printemps. Quand je vois mon ciel devient plus grand, je prends ta main, alors je sens que j'ai pour toi oh, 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 l'amour au bout des doigts. La feu qui grandit a besoin de lumière. Et le poisson meurt sans dans le la rivière. Aussi vrai que mon corps, ce n'est la poussière. Toi, tu es mon soleil, mon envie. Laisse-moi t'aimer. Rien qu'une nuit. Laisse-moi rien qu'une nuit. Voir dans tes yeux le plus merveilleux paysage. Oh oui, si tu le veux, laisse-moi t'aimer. Laisse-moi t'aimer toute ma vie. Laisse-moi faire avec toi le plus grand de tous les voyages. Laisse-moi, laisse-moi t'aimer. Grazie, Chris e Alfia. Roberto. Grazie Bravo, mille. Alfia. Molto J'ai bravo, écrit- molto bravo. j'ai- Ouais, j'ai Perché- écrit magnifique, mais ça s'efface. Grazie, grazie. Magnifique, magnifique. Magnifique, alors script, ça m'a non, non, A voluto. questa ora, magnifique, vai bene nel bagno, ma che fiche. Sì, magnifique, Secche, non, non, sì, non, TikTok secche. non va. Me l'ha levato. Sono buone. Bravo, Alfia. Grazie, Anna. Ti Per tutte piace? e due. Lasciati amare. Vedi se c'è in italiano, Roberto. Senti questa, sai? Come si Il ne peut vede. pas la chanter, à mon avis. Ma no, no, non vuole Il cantare. a changé- il n'a pas envie, à mon avis. Il faut mettre. Nun è vero che è fornuto tu stai qua. In da raggio che non sa più allucare. Come cagna le giornate quando non ne può cagnare. Quando freddo ancora a la libertà. Per te un'ora è sempre un'ora, un po' di più. Quando è notte stai scendendo pure tu. Questa guerra mente e cuore, quanto tempo durerà? Io l'ho persa e forse tu l'hai vinta già. Se stanotte mi mette paura, chiudo l'occhio e mi metto a aspettare. E mi dormo su nanna, su nanna che stai qua. Hai ragione che sono riuscito, ma quella che tengo a vedere tu sei sempre tu e nessuno è meglio di te. Te lo giuro su chi sai che cambierei con il tuo perdono io ce la farei. Io non so più cancellarti, nei miei occhi ci sei tu e nei miei domani ancora e sempre tu. Se stanotte mi mette paura, chiudo l'occhio e mi metto a aspettare e mi dormo su nanna, su nanna che stai qua. Hai ragione che sono uno scemo, ma quella che tengo avrei. Tu sei sempre tu e nessuno è meglio di te. Chi stanotte mi mette paura. Chiudo l'occhio e mi metto a aspettare. E mi dormo su nanna. Su nanna che tu stai qua. Hai ragione che sono uno scemo, ma quella che tengo avrei. Tu sei sempre tu e nessuno è meglio di te. Se stanotte mi mette paura, chiudo l'occhio e mi metto a aspettare. E mi dormo su nanna, su nanna che tu stai qua. Bellissima Roberto, bellissima. Molto Allora, bella. io, queste qua sono quelle là che io ho inciso. Allora ce ne stanno tante di queste versioni, eh. Questa qui è proprio quella là che io ho messo la voce. Io ho messo la voce su una canzone del grande Nino D'Angelo. Scusate, io vi devo lasciare perché ora ve ne salvo, ve ne stanco, ci faccio due massaggi, lo metto comodo. Ma poi torni? No, poi mangiamo. No, Se poi fai c'è i massaggi non torni, no. no, I massaggi no. non torno. Appena che atrasi ci fai i massaggi essa e is. E poi si sa come va a finire con i È lui massaggi. che fa i massaggi a lei a dopo. E E perciò- siamo a 41K, Roberto. Belli, eh? Belli. Bravo. Liz, un bacio, Anna, un Un bacio, bacio. buona serata. Ciao, ragazzi. Un bacio. Ciao Roberto. Ciao Alfia, Ci ciao. sentiamo. Ciao, Vabbè, ciao. Ci abbiamo Ciao, ciao. Maria, Maria, Maria ci sta. Maria ci Maria sta. c'è, però non è molto presente. Maria. Lo so, lo so, lo so. Entreranno ancora persone, non è un problema. Sì, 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 allora. Ancora è presto. Senti questa com'è bella. Sempre D'Angelo, eh? Ah, questa è bella. sì. Miezz' 'a gente distratti nun ero nisciuno. Quanta notte scetata per scalà chillu muro, miezz' 'e figli scurdate, aggia appreso 'a paura. E aspettavo a te che se dint' 'o sacco 'a musica potente che bruciava dint' e tenive a me come ultima speranza ma sentivo folle dint' a tutte 'e panne. Vita mia, mo volo insieme a te e stu viaggio 'e canzone nata d'ammore per vivere. Vita mia, mo corro insieme a te a purtà tutt' 'e suonne cchiù belle che ancora esistere. Quanta strada ci fatto per salire sta fortuna, senza giacca e cravatta così so venuto. Miezz' 'e facce importanti c'hanno toccato 'a luna, guardare ogni tanto per capire addò so ghiuto. E aspettavo a te che se dint' 'o sacco 'a musica potente che bruciava dint' e tenive a me come ultima speranza ma sentivo folle dint' a tutte 'e panne. Vita mia, mo volo insieme a te, 'Ngopp' 'o tiempo che resta 'int' 'a fascia mettimmece a ridere. Vita mia, mo corro insieme a te e continuo stu suonno scetato e sono più libero. Vita mia, mo volo insieme a te e stu viaggio 'e canzone nata d'ammore per vivere. Vita mia, mo corro insieme a te a purtà tutt' 'e suonne cchiù belle che ancora Ecco qua. Bravissimo. Bravissimo, bravissimo. Anna, ma tu sei diciamo, sei italiana? Metà italiana, metà française. Metà, Di dove Metà Italia? italiana, metà Ma parla proprio poco italiano, eh? Italia dove Italia? Pescara. Pescara. Ah, ecco. Papà, papà, papà o mamma? No, mamma, mamma Pescara. Ah, papà era di Francese, francese. papà. Francese, ma i genitori di mio padre erano italiani. Pure loro, ah, ho capito, ho capito, ho capito. Io sono americano. Americano, si Sì. vede. No, degli amici di mia mamma e mio padre erano americani. Va bene. Non ci fare caso. Beh, Lui scherza sempre. come Non è così un che scherza che uno che non scherza mai. Fai bene, devi scherzare ogni tanto. Sì, sì. Solo che non si capisce quando dici la verità dopo, capisci? Questo è il punto. Io dico sempre la verità. Quando dormi. No, quando sono Ha sveglio. ragione, quando dorme le deve dire. Quando dorme Disco un angelo, dance! però. Ascoltiamo. With the ho! With the ho! With the ho! E ti sei messa con un tipo strano. Manca paga e me tu fai passare. Non sento a mamma da quando ti chiama. volta ti ingrippata tu e ti sei messa questa così corta, quasi da calata se vero slip. Tutte vogliono vanno fu spicchietta e se ti guarda tu mi fai morire. Yeah. Minigo, Giovanna Minigo, Giovanna Minigonna tu ti fai chiamare. Minigo, Giovanna Minigo, tu che si coscia fuori che ti fide fa. Minigo, Giovanna Minigo, Giovanna Minigonna tu ti fai chiamare. Minigo, Giovanna Minigo, ma che ti mi sengava che può combina. Quando ti incontri e poi mi si scala, tu curri innanzi per te fa vedere, e tu si misi si casetta nera, cuore ci cazzo come piace a me, e tu si fatta con una così corta, casi da calata se vero slip, tutte vogliono vanno fu spicchietta, e se tu guarda tu mi fai morire. Minigo, Giovanna Minigo, Giovanna Minigonna tu ti fai chiamare. Minigo, Giovanna Minigo, tu che si coscia fuori che ti fide fa. Minigo, Giovanna Minigo, Giovanna Minigonna tu ti fai chiamare. Minigo, Giovanna Minigo, ma che devi sengava che può combina. Balla, Giova! Bella minigonna che Vai! Oh! Mari! Minigo, Giovanna Minigo, Giovanna Minigonna tu ti fai chiamare. Minigo, Giovanna Minigo, ma che te mi sengava che può combina. Vai che si bella Giovanna! Minigo! Ok, ok, ok. No, credevo che stavi parlando sotto, capito? Perciò ho messo la cosa sul microfono, capito? Perciò... Bravo Roberto. Ma Ho ma sen- Alfia dove è andata? Ah, Chiama la, Alfia è la andata a nipotina. cucinare, no, è andata a cucinare a Salvatore. Ah, Vinciguerra, sì, Ma noi sì. ti abbiamo chiamato un sacco di volte, tu non rispondevi. Era da mia figlia, l'ho scritto, non l'ha detto Alfia, ma ha detto ok, ha scritto. No, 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 va bene, non va niente. Chris, hai Mia capito, figlia Chris? so- Ho detto Chris. E Perché Cristo ti mi ha chiudo- parlato, ma ti non chiudo ho il capito microfono perché Cristoforo. credevo che tu stavi parlando. Sentivo delle voci con tua figlia, capito? Ma Perciò- Cristo mi ha parlato, ma No, non io ho ho risposto a capito. Maria, perché Maria gli ho detto sei Ah, tornata. che vuoi a me? Ma credo che stai parlando con tua No, figlia. ho risposto a Scusami. Maria. Scusami, scusami. Portugal, Tutto Portugal, sconosciuto, sì. Portogallo, Pour toi, pour toi. Portogallo. Savanna, stai bene Anna? Oui, je vais bien, je vais très très bien. T'as été en vacances encore? Non, non, pas encore en vacances. J'ai fait une petite pause, c'est pour ça que vous ne voyez pas sur TikTok. J'ai pas tellement Ah. envie d'y aller. È una Beh, oui, il y a parola. des- ci sono momenti così, il y a Ouais, des il y a des moments comme moments, tu ça. dis, bah, t'as pas envie, tu... Oui, vero, vero, hai Sì, sì, ragione, infatti pure in Tatesio. Africa, pure in Francia ci stanno i ciucci, sì, per tutte parti. Avete chiesto che? Che ha detto? No, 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 ha detto che ha preso un poco di distanza perché si stanca pure, penso, no? Eh, Oui, de temps Anna, en temps, ça fait du bien. si stanca? ogni tanto fa bene a Ogni tanto riposarsi. fa Sì, bene un fare una Irene, pausa ciao TikTok. Sì, Irene. infatti noi quando facciamo il TikTok pigliamo la zappa, facciamo una zappata. E dopo ti stanchi, e dopo ti... Mi stanca E per dopo, ridere. e dopo rinizio ogni tanto. Mannaggia la miseria, mannaggia. Beh, cosa hai messo? A stazione Ma je sais là? pas, Che il a dit cos'è quoi questa là? C'est quoi insegna? ça? Che cosa? A, Qua? a stazione? No, questa è la galleria. Ah, une La galerie. galleria di che? La galleria si chiama Anna. Galleria Umberto I, dove stavano tutti i Non conosco. cantanti. Di- Sette volte. Qua Anna, j'ai pas compris. Anna, tu m'as parlé? Non, il a dit M'hai c'est une parlato? galerie où il y a tous les chanteurs. Ah, è Je una connais pas. galleria, sì, oui, in Non, je galleria. connais pas cette galerie, non. Irene, come stai? Ah, Nadia, un pochettino meglio, poco. Vi dà la buonanotte a tutti. Ah, è logico, sei da Cucò. Non sto bene, ho ancora dolore. Eh. Ma questi se ne vanno da soli o se ne È vanno sempre la con... stessa solita cosa, Irene, tu lo sai. C'ha le verticole, le caramelle storte. Mi dispiace. Di nuovo. Non Sì, dire sì. così, dai. Quando mai? Non è vero proprio, dai. Non dire proprio Sì, questo. sì, Irene, sì. Ecco qua, vediamo un po'. Questa è una canzone che la voglio dedicare alla mia amata, a Chris. Però la dovete ascoltare tutti quanti perché è bella, eh? Eccola qua. Ok. Ah, che finito. Tutta per te! Nina! L'orologio sul mio polso non va più, si è fermato come tutto qui da me. Poche lire il giusto prezzo per noi. Un amore un po' sballato se vuoi, ma tu mi manchi. Perché fumi troppo proprio, non lo so. Già che accendi danne una pure a me. E nel fumo sempre meno noi due. Qui ci sono solo cicche le tue, ma tu mi manchi dietro cerchi di fumo. Bastava dire solamente la verità, senza allegria, una festa è festa solo per metà. Io ti amo, non l'abbiamo detto mai, tutto bene così, come vuoi. Ammetti il caso che una sera pure tu scoprissi in fondo che non ti va bene più. Gettale via tutte le tue paure, siamo in tempo se tu lo vuoi. Il telefono che squilla sarai tu. Rido di me stesso, non ci penso più. Poche lire il giusto prezzo per noi. Un amore un po' sballato se vuoi, ma tu mi manchi, dietro cerchi di fumo. Bastava dire solamente la verità, senza allegria, una festa è festa solo per metà. Io ti amo, non l'abbiamo detto mai, tutto bene così come vuoi, ma metti il caso che una sera pure tu scoprissi in fondo che non ti va bene più. Gettale via tutte le tue paure, siamo in tempo se tu lo vuoi. Queste sono canzoni molto molto importanti. Bravissimo. Grazie. Caffè finito. Caffè finito, dammi in pace. Un altro Fatelo pochettino. portare da Anna, forse è ancora aperto il bar. No, no, ammo che è chiuso. Marcello Buonasera Brasiliano. Marcello. È arrivato un Buonasera. brasiliano. Marcello Brasiliano. Sì, qua, sì, sì, sì. Le facciamo tutte stasera, dai. Dai un poco, però. La facciamo bene. Questa live. Brasiliano! Dici cancella sta compagna vostra Caccia perduto sogna fantasia A pensa sempre che tutta vita mia Io non ci volesse dicere Ma non ci saccio dire A voglio bene, a voglio bene assai, dici cancella buia, che io non mi scordo mai. È una passione più forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Dici cancella che è una rosa in maggio Assai più bella e una giornata sola Da bocca soia più fresca del viola Io già volesse sentire che innamorata di me A voglio bene, a voglio bene assai, dici cancella buia, che non mi scordo mai. È una passione più forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Una lacrima lucente è caduta. Dicetemi un poco, signore, ma che pensate? Questo croce, voi solo mi guardate, la mamma c'è sta maschera, dicimmi, dicimmi la verità. Rissa! Te voglio bene, te voglio bene assai, sei tu che sta catena, che non si spezza mai. Sono gentile, sospira mia cara Uè uè, Pacchi, ciao. Ciao Pacchi. Pasquale. Quanto Buonasera a tempo. tutti, buonasera. Tutto bene? Stai rientrando dal lavoro? Bravo, eh. Che bella partita. Bravissimo Roberto, Che bravissimo. bella Bella, hai visto, grazie. Robè, hai visto? Bella. Voglio un Napoli. Ma come chi non era che tu Firenze che ci chiamavano 3-4 gol, ti ricordi? Chi ti capisci? Ciao Rosi, ciao. Belli, eh? Fatto, manca a farlo apposta, Chris mi chiama e dice, mo segna. Oh, come hai detto, mo segna? Hanno segnato. Meno male, va, meno male. Oh. Ci stavano andati due gol, eh? E potevano fare- Come ci stai? Ci stavano, ci stavano. Ah, lo Ci stai? stava pure che all'Inter ieri sera poteva perdere, quello ci stava. Che peccato, eh. Cioè, come si può fare 2-0 per fare 3 gol l'Inter? Erano proprio il pacco tac. Veramente. eh. Ma dove stai? Faticando, no? No, mo me ne sto venendo, noi mo chiudo la telecamera, vi ascolto. Ok, va bene, d'accordo. Se no mi bloccano TikTok. Ok. Sta lavorando ancora, mo si rimane a faticare, mannaggia la montagna. No, sta guidando adesso, no? Stai guidando. Sicuramente. Sicuramente Sì, sì, sto in macchina, perciò chiudo la telecamera. Allora state e accorto, guarda la strada. A dopo, a dopo. Sto qua, vi sento, vi ascolto. Ok, Ciao, ok, Pacchi. ok. Anna non sta capendo ma che la parola, dice, ma che stanno dicendo? Sì, che capisce Anna. Capito tutto. Ma Brava. Me, mi fa piacere. Non ho capito. Mi fa piacere, mi fa piacere. Mi fa piacere. Metto Mari, una canzone allegra così Anna balla e la metto a primo piano. ma io l'ho messa prima pure. No, sto bene, sto a letto, sto bene. Beh, c'è Sto c'è, bene. però, eh. Non vuole ballarlo, lasciala stare. Non sta Allora, bene. eccola qua, dai, una bella sfiziosa. eh. E sta una guaglione in coppa una terra, gente la chiamano Ciceronella. E quando passa per qua, tutto quanto si ne fa. Ciceronello, come sei tosto in me, volesse passare un'ora insieme a te. Ciceronello quando cammina, mamma lo carma una cammuina, si rivolta tutta la città e si fa folla va a guardare. Ma non si può toccare, bene non nega, che assai gelosa che stia verità. Ma il vecchietto dove lo metti, dove lo metti, non si sa. O tu che bene da stanzialetta che sei l'ultima novità. Ma il vecchietto c'entra rispetto, piano po' tu ci va a Poi chi gira in mano va canta tutto quanto ci va fa. Sì, sì. Sì, sì, oggi chi ne mano va canta, chi sto che che Sì. Ma quando è bella Ciceronella, tiene una facina bambulella, tiene le cosce di rarità, però non si è fatta. Ciceronello, come sei buono in me, tutto quartiere fatta reputare. Ciceronello quando cammina non sia mai si ti passa vicino, te viene l'acquolina che facesse da mangiare. Ma non si può toccare, tiene un nonno che sei gelosa che stia verità. Ma il vecchietto dove lo metti, dove lo metti, non si sa. O tu che bene da stanzialetta che sei l'ultima novità. Ma il vecchietto c'entra rispetto, piano po' tu ci va a Poi ti gira in mano va canta tutto quanto ci va fa. Ma il vecchietto dove lo metti, dove lo metti, non si sa. O tu che bene da stanzialetta che sei l'ultima novità. Ma il vecchietto c'entra rispetto, Iana, poi tu ci va a toccare. Occhi gira in mano va canta tutto quanto E a ci letto va mi ha fa. ballato lo stesso. Hai visto? Ha fatto il suo dovere. E ha dimagrito 23 kg. Ma allora, Il a- il boit de l'eau, per il- 16 ore, per 16 ore Non mangi. E si Non chiama in mangi. Voilà, italiano tu il dormi già fa digione. 8 ore. E poi devo mangiare per E 8 non ore. mangi alle 2, non ma- tu finisci alle 8 a mangiare e devi aspettare. Ah, Nicola del Turco abbiamo. Oh. 16 ore. Io non Faut so. calculer. Nicola? C'è Nicola T'as del compris, Maria? Nicola del Turco. Lo chiamo del Io Turco. Riccardo del Turco. Nicola Turco, Nicola Turco. L'ho fatto scusate. sempre. Nicola Turco. Vabbè, scusate. Riccardo del dai. Turco, te lo ricordi, Robert? Oh, Riccio. Buonasera Nicola Nicola. Turco. Oh, Nicola del Ciao, Nicola. Turco sta qua. Oh, Ma questo è Nicola del Turco, non è Nicola Turco. De Turco, Nicola Turco, così. Nicola, Nicola è turco. Nicola Turco. Poi ci ho domandato. Dico, ma sei turco? Oddio, Ma sapete che c'ho sonno, da ieri sera sono andata A ballare. a una serata. Ti ricordi, Robert? Che cosa? Riccardo Buonasera, del Turco, Nicola che faceva Turco. la canzone Pascalino tu? Sono un Come, figlio ricordo? unico. Come mi ricordo. Come, come mi ricordo. Oh, cane, chi sono sta giannarello? E Sono poi- due pupatelli, sono due pupatelli, uno per te e uno per me. Stiamo a posto, bello. Aiuta così, signor. Sta arrivando Nicola del Turco. Poi Nicola Turco. Ah, Nicola del Turco. Del Turco. Comunque, allora, si sta parlando un attimo di dieta. Allora, Chris, fammi capire tu, eh. Per Chris, 16 ore non devi mangiare. Per 16 16 ore. ore non mangi. 16 ore non devi mangiare. mangiare. Poi? E nelle 8 ore mangi. Mangi, ma non è che ti devi abbuffare comunque. Questo voglio capire. Che recuperi tutte quelle... capito? Piacevo, ho fatto 8 ore a mangiare sempre. capito? Nelle 16 ore devi bere solo, senza zuccheri. Praticamente acqua, tè, senza zucchero. Però non mangiare salsicce. 16 eh. ore. Poi dopo E poi non ti nelle metti 8 a ore mangiare un mangi, chilo di ma salsiccia. normale. Non ti devi abbuffare comunque. 23 kg in 2 mesi e un italiano che l'ha fatto. Provala. Non ce la faccio. Si chiama le jean, 16 Le ore. Non va per Aspetta, tutti. 16 ore non posso Tu stare. non 16 mangi, sei in live dalle 6 qui con noi. Con dolore. Domani, domani mangi, domani mattina mangi 8 ore. No, E se poi metti ricominci 16. Ma c'è il rischio che le viene una crisi, sai che poi mangia troppo dopo per fame, non va bene forse. il caffè, il tè, ma senza zucchero. E per, Deve- e per quanto tempo lo devi fare? 3 mesi, 2 mesi? No, ma quando ha perso i chili, due, ti giuro, ha 23 kg, 2 mesi, un italiano che Dietro, sentire Irene cosa ha scritto. Vabbè, infatti ha ragione Irene, lo metto io a dieta, non serve. Non Guarda, serve. no, ma funziona quella dieta che ti dico, non è Poverino. Un filino diventa dopo, un filino diventa. Roberto, tu puoi E mangiare che, ma ogni scusa, ma 3 che, ore. ma come, ma che venga, ma Però che volesse fare? Volesse salire in coppa letto, che è pieno, coppa panza. Anzi, ci penso io, e che ci penso io? Ma che fai? Penso io. Ma cammina per culo. Non capisco. Facciamo il digiuno 3 giorni e 3 notti. Come non è vero? No, dopo ti ringraziato. E la mattina c'è i sabatini, come fai? Vabbè. Dico, dai, cantaci una bella canzone, dai. Mo mi canta a zuppa a zuppa. Vai, vai, zuppa allora. Restiamo in tema, no? Come fai a dire se tu canti a zuppa a zuppa? Fammi capire. Cominciamo la mattina. Mannaggia, Sicuro che la Mannaggia. farà la dieta se fa zuppa zuppa. Come fa? Come fa? Io non lo so. Io lo faccio per la zuppa, però. No, lo faccio mangiare per 3 giorni quando viene qua. Poverino. Pane, amore e fantasia. Sono un pezzo di pane. Facciamo Come buttare un... militare. Grande fantasia, Ti porto un bel regalo dall'Italia, ti faccio venire un corriere, ti faccio venire. Valla walla. Vado. Deve fare abbastanza di L'ammazzo e sforzo, torno, perché vai. Quello fa, sai. Ammazza e torno. Eccolo, eccolo. Si mi dice che l'acqua è un fiume, addosso se ne muore. Sono d'accordo con te. Ma si mi dice che il cuore mio non tiene più a te, che ti sbagli, Maria, non lo pensare, che voglio bene a nato, se tu l'unica bene, se tu l'unico amore, io voglio solo a te. Non lo pensare, manca lontanamente, che gnazza bocca ardente, ma potesse allontanare. Vabbè, non lo pensare, non lo pensare, che mai non tradimento, io ci a te. Ma si mi dice che il cuore mio non tiene più a te, che ti sbagli, Maria, non lo pensare, che voglio bene a nato, se tu l'unica bene, se tu l'unico amore, io voglio solo a te. Non lo pensare, manca lontanamente, che gnazza bocca ardente, ma potesse allontanare. Non lo pensare, non lo pensare, che mai non tradimento, e ci a te. Bella, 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 bella. Bella Nico. Hai detto buono, hai detto buono fa che hai detto spunta la cucina e gli toglie. E così non fai. No, è vero, è vero. E tu la cucina gli toglie. Beh, ma Pasquale come è successo? Mi è dispiaciuto. Oh, hai visto Pasquale, che peccato, eh. Nico, hai visto anche lui? Ho pirata, l'ho visto, l'ho visto. C'è miseria, mannaggia. Ma tu due giorni faccio visto in live. Ricette che si sentiva poco buona, che non Se camminava. volevo pure visto fumò, che era stato ricoverato. Non camminava più, ci avevano fatto una seringa storta, veramente. Così e con lì, poi non ci capiva niente più, mannaggia la miseria. Non è arrivato allora. Sì. Ciao Beh, Mario, saluto a tutti. buonasera Mario. Mandami un Buonasera a messaggio tutti. Mario. Buonasera. Per farmi Buonasera. sapere quando è che ci stai. Ciao Pacchi, buona serata Pacchi. Ecco come fa. Quando è arrivato io, come ha detto il compagno nostro qua, è così. Purtroppo. Mi dispiace perché tengo una bella. Tengo belle cose che mi ricordavo, belle cose che mi ho fatto insieme, è venuto qua, è stato con me. Era un cristiano che. Era l'unico che mi chiama, che mi sfotteva, l'unico. Se faceva, faceva, tutto l'uso, faceva, faceva, tutti in alza. Ma quando ero curioso, quando oh, solo. Poi chi l'è? È chi non napolitano stretto stretto, no? Io mi chiamavo, facevi, "Oh, scusa se chi cazzo è, Mannaggia la miseria. Essere manni buoni, come si dice. Canto questa canzone, Festival 1968 cantò Mario Merola. Eccola qua, Piedigrotta. C'è Rino Roberto, hai visto? Chi è? Rino. Ah. Ricordi? Fatto salire. Tu non merita mai, mai la verità. Bugia non riesce assai, pensammo a ci sposare. Già so quattro anni amore, quattro anni e gelosia, mi struglia vita mia, o sai per chi per te. Parlami chiara, si può bene a nata, è meglio che mi dici la verità. Stanotte in sonno me l'ho già sonnata, che tu piangevi e mi dicevi, ma nessuno so sincera, voglio bene solo a te. Torino Gordina, tutta malvagità, e grazie non fai, e puoi sapere perché, perché in Gordina a nato innamorata è tutto vicinato se mette a sparle te. Parlami chiaro, sì, parlami chiaro, si può bene nato, è meglio senta a me, è meglio che mi dici la verità. Stanotte in sonno mamma mi è venuta e tu piangevi e mi dicevi, per nessuno so sincera, voglio bene solo a te. Solo a Bravissimo. Grazie. Bravo Roberto. Ah. No, volevo salutare il mio dentista. Ciao Mario, buonasera. Grazie, grazie. Ti faccio pochi pubblicità, Mario. Allora, ma tu sei, ieri sei stato a qualche parte? Sì, sono stata sopra a un'abitazione. Ok. A mettere le antenne? No, sopra un'abitazione a far, accontentare una persona anziana, in poche parole. Hai fatto buono. Si vanno poco giù, giù con le ruote. E quando Hai sono andato poi hai si portato era un pigliato. compressore a prima. Bravo, si era pigliato subito, subito. Meno male, mi fa piacere. Boh. Mettimi in coppa palcoscenico. Ah, scusa, ma prima non ti visto. No. Ci abbiamo visto pure come ti hai pigliato un caffè, la bottigliella e tutto il resto appresso. Mi scusa. Allora, questa qua vediamo se te la ricordi, Roberto. E no l'amore. Nicola, conosci tutta l'antologia, ok? Amici, non mi dicete mo che sto sbagliando, perché chi sbaglia me era da papà. Stasera non ne ho vino per l'onore, l'onore sacro e sa da rispettare. Stasera mi accompagnano e preghiere mamma mia. Stasera o destino a vita mia sta malati. Appuntamento in coppia e quattro vie. Chissà chi torna a casa e tutti e due. Mo chiagni, tu che sei stata innamorata mia. Stasera ti stai chiagnendo la mamma non so chi. Grazie Maria. Appuntamento in coppia e quattro vie. Chissà chi torna a casa e tutti e due. Mo chiagni, tu che sei stata innamorata mia. Stasera ti stai chiagnendo la mamma non so chi. Coppe quattro vie, non m'ha perduta vita. E bene da te. Grazie a tutti, grazie. Bello, bello, bellissimo. Veramente. Grazie Nicola. Bella, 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 bella. Grazie. No, veramente io me ne ricordo perché diciamo arrivo da quella, da quell'epoca, però Bravo. non tutte, non tutte. Le parole non è che mi ricordavo, mi ricordo questa cosa, perché questa, insieme a questi ci sta Brindisi, ci sta come si chiama là? Quell'altra là, come caspita si chiama? Vendetto do Biliard, un schiaffo, Curtillo con curtillo. Curtillo con curtillo, vengono da quella, da, ah, non voglio, voglio. Dicevo che- Ecco. C'è una signora, Barbara, vedi quante, Barbara. Vedi quante belle cose che ti metto, guarda. Sì. È una Un bacione, è grazie è Barbara, grazie di vero cuore. Sbaglio, è una signora americana, è vero Maria? Sì, sì. È una ragazza, non è nemmeno Penso di sì. È una ragazza. Grazie. Così ci hanno Come detto. fai a sapere? Come fai a sapere? È un'amica di Nadia. È l'amica di Nadia. Non hai capito? Nadia l'ha Nadia detto. l'ha detto. Ah, no, l'ha detto Nadia. Signori, E ci se- e c'è sempre, eh? e tutte le mamme che non ci stanno più. Eccola qua. Voce che tutte sere te ne vai, chiamano i figli mamma mia sa via. Tu non lo sai che bene fai, se mi tieni un po' che compagnia. Ferma da una volta solamente, la voce voce mamma, fammi ricordare. Tutte mamme si chiamano e figlia sera, solo tanta voce mamma, io non la sento e conto tutti la cara ma chiagnuta a quando bene mamma ci ho perduta sto mia stracqua chiagnano per mezza via L'intasti voce cercano Ah mamma mia Mamma, come mi manca mamma. Mamma una volta sola mi chiamai Teneva faccia da malinconia Poi un angiolillo in cielo s'apportai E rimanetti io solo in mezza via E quando la sera che sti voce sento Non sa chi sto miei vega mamma. Tutte mamme si chiamano e figlia sera soltanto la voce mamma io non la sento e conto tutte lacrime chiagnute a quando bene mamma ci ho perduta sto mia stracqua chiagnano per mezza via rintasti voce cercano ah mamma mia mamma Roberto, bella stasera. Grazie, grazie. Allora, Bravissimo. grazie, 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 grazie. Allora, sai, ti volevo dire, no? Stamattina, no. Stamattina ho avuto una chiamata da un signore di Vietri. Veramente quello abita a Dragonea di Vietri. È un mio amico perché ascoltava la mia televisione 24 su 24. Tu che numero tieni? 188. 189 e ci sto ogni lunedì, Partenope TV. Ah. Mentre che il canale mio è 96 Campania TV. Ok, ok. No, perché c'è il 96 Campania TV e 189. TV Partenope ogni lunedì dalle 22:30 fino a mezzanotte, che sarebbe domani sera. Ok, ho capito, ho capito. No, ma tu fai pure il Salernitano con Campania? Non ancora, nemmeno, nemmeno Partenope, perché Partenope sa, ha cambiato gestore, quindi da Mediaset è passata a un altro canale 21. Ok. Ah, canale 21. Quindi mo sta, sta aspettando che, che devono collegare Salerno, Benevento, sarebbe Camposauro e Avellino. Ok. Questo vale pure per Campania TV? Altrimenti sì. Campania TV a giorni accendiamo il faito per farti vedere a te. Ah. Poi la stacchiamo, lasciamo il faito e ce ne andiamo a Montevergine. Però si può Avellino, parlare poi ce ne andiamo a Camposauro e ci facciamo mano a mano tutti i tap. Va bene, no, io mi parlare, dico, io mi parlare perché che io il programma che voglio fare qui su qua. Chi è un programma che voglio fare, però lo spazio che tengo, vengono quei cantanti che vogliono cantare, vengono qua, prima gli faccio qua intervista, tutte cose, e poi vanno a cantare. Bravo. Quando sono 10 della sera, allora giovedì, 10 voglio, venite qua, tengo 2 euro, voglio, venite qua, mi cantare. Prima sti 2 euro, mi fa tanto però e mi fa la televisione. Tranquillo, Roberto. E pensi che si può fare, no? Che cazzo? Sì, tranquillamente, non ti preoccupare proprio. Io so, ci so, ci so. Nico, canta, canta. Vai, e mettimi un coppo pacco c'è. Non ti preoccupare. Eccoci qua. Questa canzone la voglio dedicare a Chris. Con tutto l'amore. Amore mio, tutto per te. Diciate che sospiro Ce n'è una pensiero in questa fantasia Parlane di Ognuno in loro nasce per amore Che dolce dolce amare come te Inverno d'amore sei tu Ma che prigioniero sei te Mi misi il tuo cuore L'inverno di passione E non ti cuore me Si me ne muore Mi misi il tuo cuore L'inverno di passione E non ti cuore me Si me ne muore Che faccia resto cuore Per sapere ti sicuro sempre soltanto a me Insieme con te Amalia Finizio. Io mi spegno. Amalia Finizio, valla a salire. Specchio un'ombra che sono a vedere Inferno d'amore sei tu Ma che prigioniero sei te Mi misi il tuo cuore L'inferno di passione E non ti muore me Si me ne muore Mi misi il tuo cuore L'inferno di passione E non ti cuore me Si me ne muore Roberto Stallone, e non ti muore me. Si me ne muore. Si dovrebbe fare tutta ora. Buonasera Roberto. Buonasera Amalia. Buonasera Nicola, buonasera Maria, Irene, Rosy. L'altra non riesco a capire. Questo si chiama Chris. Chris. Buonasera Laura. Voglio scattare la fotografia stasera. Buonasera Roberto Stallone, Ehi, Nicola ciao, Turco, ciao, ciao a Maria tutti. Irene. Buonasera Mari, Laura. scatta la fotografia, Mari. Laura, buonasera. Buonasera. Ciao, Laura. come ça va? Ça va bien Maria? Ça va. Tutto a posto, dai. On va tirer la photo. Scattate la fotografia. A foto, a foto, a foto, a fotografia. Avevo fatto fare una foto. Ah, Chris. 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 Pa, pa. Chris. Non fa niente, non fa niente, non fa niente. Chris, Chris, scatta la fotografia. Scatta la fotografia. È fatta, è fatta? Ok. Vai. Un amore notturno. Questo è un amore struggente. È un amore particolare. Lei è sposata e lui la vuole pazzo di lei. Si sta voce Registravano adesso, mannaggia. te scende in nottata mentre ti stringe lo sposo tuo vicino state scetata si vuoi sta scetata ma fa vedere che dorme suona china lunghi vicini la strada per far spia perché non può sbagliare sta voce mia è la stessa voce quando tutte e due scurno sincero parlavamo con buio si sta voce che chiagna in nottata te scedo sposa non aveva paura dillo che senza nome serenata dillo che dorme e casa trascura dillo così chi canti in testa via o sarà pazza o muore gelosia starà chiedendo qualche infamità cantisse sola ma che canta fa si sta voce che canta dentro cuore che la che non ti cerca e non ti dica tutto dormiente e non t'annamora tutto l'amore in un dormiente antica. Starà chiagnendo qualche infamità cantisse sola ma che canta Bravo Roberto. Ecco qua. Bravo Roberto. E si va avanti. Bravo Roberto, bravo Nicola, bravo Bravo Roberto. Bravo Nicola, bravo Nicola. E vai, vai, andiamo con il nostro grande fratello Bravissimo Roberto. Essere un po' musso. che non c'è più, Chi è? come chi è. Eh, Pasquale. Per Grande Pasquale. Mauro Caputo. Ah, Ah, Mauro. Come prima sera parlo e dicami bene, giurami, non ce la siamo più, ma se non mi faccio soffrire. Stasera più dolce ne braccia da sere, ne fa che sa bocca da moglie. Uno sente che mo sono felice perché insieme a me sarai per sempre. Tutto quello che hai fatto tu a me, che stasera mi voglio scordare, sempre già di pena che tu si innamora che non può finire, sta gioia mi può far impazzire. Tutta vita così abbracciata con te, si potesse fermarsi un momento. Ma volesse dormire dolce dolce sonare e fa sa che sa bocca per sempre. Tutto quello che hai fatto tu a me, che stasera mi voglio scordare, sempre già di pena che tu si innamora che non può finire, sta gioia mi può far impazzire. Tutta vita così abbracciata con te, si potesse fermarsi un momento. Ma volesse dormire dolce dolce sonare e fa che sa bocca per sempre. Grazie. Buonasera, buonasera a tutti. Buonasera. Sei un grande, no, siete un grande, siete tutti Grazie. grandi. Hai una Grazie. voce proprio che mi emoziona alla grande. Grazie, grazie. Nicola, ti Roberto. posso fare una richiesta? Sì, E mo, di Sasà delle coccinelle, se è e mo, possibile. e mo basta. E mo basta, bravo. Se è Poi facciamo, possibile. facciamo cantare prima Roberto e poi la facciamo. Ecco, sì, sì, dopo. Io ne faccio una allegra, eh? Andrea, va bene, ne faccio una allegra. Un buon movimento. Benissimo. Eccola qua, vai. Si mugliera da mattina sta incazzata, perché la sera vuoi vi siete appiccicate. Fai colazione a letto, portaci un caffè e latte e mettiti abbracciate un po' con lei. Portaci pure rosa, dalla una bella cosa, o dalla un biscotto con caffè, con caffè. Nico! A zuppa, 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 sto biscotto, a zuppa, zuppa, ormai sono quasi l'otto. A zuppa tutte i giorni prima scena a fatica, a zuppa la giornata sempre bella inizierà. A zuppa, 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 sto biscotto, tua moglie sta tornando un caffè e latte, pure fa presto, non la fai aspettare, se no biscotto non lo fa zuppa. Ah, hai capito no? Io cari giovanotti, mi raccomando la mattina, tutte le volte che vi siete appiccicate, vindoletta voi avete fatta pace. L'amore è sentimento, tienila sempre a mente, perché non sai mai chi ti può fidare. Tienila scritto cuore sulle persone care, la vita sempre ti sorriderà. Con caffè, a zuppa, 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 su biscotto, a zuppa, zuppa, ormai già son che lotta. A zuppa tutte i giorni prima scena a fatica, a zuppa sai più bella la giornata inizierà. A zuppa, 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 su biscotto, tua moglie sta fornendo un caffè e latte, pure fa presto, non mi puoi aspettare, se no biscotto non lo fa zuppa. Voglio un capito no, a mattina il zuppo, a zuppa tutti i giorni prima scena a fatica, a zuppa la giornata sempre bella inizierà. A zuppa, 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 sto biscotto, tua moglie sta fornendo un caffè e latte, pure fa presto, non la fai aspettare, se no biscotto, voglio, non lo fai zuppa, hai capito? Pure fa presto, non la fai aspettare, se no biscotto non lo fa zuppa. Poro papà. Vabbè, ma quando stiva bello che baffa e con capello. Ma ce la fa crescere. Era proprio nata la persona proprio. Ma ce la fa crescere. Oh, vero, ti giuro. Ma ce la fa crescere il baffo. E io, e io, e io, Io ho capito, Nicola ma, Elefante com'è. ma stiva proprio buono, buono, buono. E io ti ringrazio. No, quella Chris sta provando tutto, per esempio, come Jesse, capito? Il Eh. baffo. No, no, con cappello che baffa sei buono. Adesso tu che Non l'hai dici- visto con la proboscide però, Nicola. Con la proboscide? No, no. La proboscide, no. Allora andiamo con una cover delle Coccinelle di Sasà, Ma Sasà quella che non c'è, quella che non c'è volevi. più. Quello, Che quello. non c'è più. Sì, sì. E la canzone è Mo Basta. Quello era l'ultimo delle Coccinelle, se mi sbaglio. Sì, sì. Nico, ma sai chi l'ha scritta? L'ha scritta lui? No, te lo faccio sapere perché mio fratello Giuseppe sa qualcosa. No, quella Ah, canzone è bravissima, è bella questa l'ha canzone. scritta Percopo. Se non mi sbaglio. Mo vediamo. Sai perché? Sì. Perché loro venivano spesso e volentieri qua, da una famiglia, una famiglia che sta qua. Venivano molte volte. E qualche volta è venuto pure Percopo con loro. Molte volte. E quindi facciamo un omaggio a Sasà. Vai, vai. Delle Coccinelle. Grazie, Nico. Prego. E nasce nato giorno cuore E mora nata notte senza te Ma che non approfitti che stanno Ma te non macina così E mo basta, non saccio mai decidere. Malinconia, vicino a te non posso mai stare bene, perché per te ci vuole un scemo che non dice mai la verità e mo basta. Questo non stai buona, siete uguali. Ma state accorta che non è mai amore. Ma che si fosse stato per nome, non ti rubava le braccia me. E mo basta, siete cinese mattina stasera, non da basta da me fatto, già chiagnere l'anima. E mo basta, io so chi la che tu non mi accire, già sono morto per st'amore, io non saccio mai decidere. Malinconia, vicino a te non posso mai stare bene, perché per te ci vuole un scemo che non dice mai la verità e mo basta. E mo basta, siete cinese mattina stasera, non da basta da me fatto, già chiagnere l'anima. E mo basta, io so Scusi, chi che tu non ne accidere. È bella, bellissima. Questa è- Bellissima canzone. Allora, è di Scuotto, Bellissima. era il maestro Scuotto. È del maestro Scuotto questa qua. Signore che si... Andrea ha detto che è di Scuotto forse. Ma non lo so se è di Scuotto o no, non lo so. L'ha detto Andrea, ha detto testi e musica. Testi e musica, Nicola. testi e musica, Nicola, di Gennaro Scuotto. E tu lo sai bene. Ma... No, non lo so, se no, scusa, ma io quando canto due preti solo, non dico che l'ha scritto Gennaro Scuotto, scusa. Siccome che questo è un brano che l'ho cantato, però non è che me lo chiedono tanti. Questo è il problema, capito? Comunque mi fa piacere che è di Gennaro Scuotto. Nicola lo sai bene. Babbo, se tu dici che io lo saccio, che ti già dici, ti allora lo saccio. No, perché io... E non tengo nessun problema con Gennaro Scuotto, posso andare a no, capire. No, dico un'altra cosa ancora, scusami Nicola. Ma perché si deve dire per forza di chi è questo brano? Per forza Non deve lo so. dire l'autore, scusami. No, di qualsiasi no, canzone, a prescindere, uno canta una canzone e dice chi ha scritto e chi non ha scritto. E io il ci nipote, canto- il nipote, dice che è il nipote. Ah, sei il nipote? A me mi fa piacere perché comunque io Complimenti. ho un brano di Gennaro Scuotto che si chiama Due preti sole. Deve Però dire questo brano qua non lo so se è di Gennaro o no. Però mi fa piacere che mi hai detto perché la prossima volta dirò è di Gennaro Scuotto, musica e parole. Non siamo Però gli arrangiamenti sono di mio fratello Giuseppe Turco. Ricordiamo pure questo, viste musica e parole di Gennaro Scuotto. Gli arrangiamenti sono del mio fratello Giuseppe Turco. Va bene, logico, logico, logico. No, io la verità proprio, faccio il cantante da tanti anni, non è che lo devo dire per forza l'autore. Ah, È la gli corretta. autori, gli autori non mi hanno mai detto tu devi dire il mio nome quando vai a cantare. Vaco a cantà. Quando vado a cantare non è che chi mi dice vicino a me, dice allora pavatemi a me che io vengo a cantare, mi devo pagare pure l'autore, no? Che c'è? Ma, Io- no, ma quanto è un brano mio, cioè un brano che mi ha scritto a me. Allora io so che me l'ha scritto Gennaro Scotto perché si chiama Due prete sole e io Ah, lo sì, dico. Sì, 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 sì. Ok. Però siccome tutti i cantanti ancora già alla fine oggi chi è che dice che canta e dice autore, Peppino e, e Coccornaro. Se tu- I cantanti cantano e non dicono niente. Se tu decidi a dirlo, io qualche volta l'ho detto, qualche volta, ma io posso dire che mala femmina, signori, nel del principe della canzone, che non riesce a capire. De Curtis, Totò, Totò lo sa, lo sa tutto il mondo, lo sa E tutto il perciò mondo. lo dico, solo per Sì. quello. Allora, adesso canto una canzone che pochi, pochi la cantano, cioè non la cantano proprio questa canzone in TikTok, almeno io non l'ho mai sentita, al di fuori del capostipite, diciamo proprio chi l'ha fatta. Posso? La canto? Chiudiamo i microfoni e vediamo un po'. Ma un po' chiudiamo, Nico. Lo sai che io non pago troppo annanzi. Ma ci fa la zuppa e latte, capito? A zuppa, zuppa, zuppa e batacuc, a zuppa, zuppa, zuppa e batacuc. Questa la voglio dedicare a tutti gli amori, a tutti gli amori, e io ne approfitto per il mio grande, grande, unico amore, Christopher. Eccola qua. Nico, sienta qua, sì. Dentro me conserverò per sempre il tuo sorriso. Senza te sta rosa sta perdendo il suo profumo. Ah, il panto lo lascerei come ricordo tuo al nostro vecchio amico cameriere, quando ogni volta m'avesse parli. Addio amore, quest'ultimo sorriso ci fa ipocriti, ci lascia freddi in una strada buia. Noi qui lasciamo un grande, grande amore. Addio amore. E al cameriere che mo sta niente, dopo d'aver capito il nostro incontro, si morde il dito e poi nasconde il pianto ferito al cuore. Adesso vai, ti aspetta tuo marito con tuo figlio, chiama te. Io come amante ho perso la partita. Lui non sa che tu sei stata veramente mia. La nostra non è stata un'avventura, ma un grande fuoco che lui non spegnerà. Addio amore, quest'ultimo sorriso ci fa ipocriti, ci lascia freddi in una strada buia. Noi qui lasciamo un grande, grande amore. Addio amore. nostro incontro si morde il dito e poi nasconde il pianto ferito al cuore. Addio amore! Addio amore! Ecco qua. Wow. Bravo, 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 bravo. Bravo. Bravo, veramente. Ti ringrazio, ti Senza ringrazio. parole. Ti ringrazio. Mi sono vaviato tutto quanto. Hai superato te stesso. Mi sono vaviato. Bellissimo. Grazie, grazie, grazie. Nico, siamo arrivati, siamo arrivati all'11. Sono le 23.53, dimmi tu cosa dobbiamo fare. 22,53. 22.53. Allora, Le tanto ti lascio cantare. Rimaniamo ancora un po', dai. Non mi lasciare la parola. Vabbè, andiamo avanti. Vai Nicola, va, canti, eh. Mi, mi, mi. Questo sta buono. Questa immagine è molto bella. Questa immagine. È bella? Napoli, Napoli. Beh, Napoli è sempre bella. Non ti preoccupare, ma mi bagatto Dormi tutto ancora qua. Ok, mo vi porto a tutti quanti a prendere un bel caffè. Dinda su barrellone veresida Tu parli di Niye parli mi Parla noi Quando buci Quanta felicità Kahvenesine Innamorata come te Una sola ce ne sa Si chiama gioventù Come ti chiami tu Di su barrellone università Robe di danne tanto tempo fa Come dolce su caffè Come piglia insieme a te Come amara verità Scende su nessuno va Innamorate come te Una sola ce ne sta Si chiama gioventù Ma io non la trovo più Dindazo barrellone università No bevi né tanto tempo fa Come dolce su caffè Come piglia insieme a te Come amara verità scende sonne se ne va. Innamorato come a te. Una sola ce ne sta. Si chiama gioventù, ma in una trama più. Nico, non ti mettere qua, io non mi preoccupo, devo parlare io. Nico, rimane, che ti era fa? Rimane tengo la diretta. Ah, io tengo uno sfratto di cose, tu le buttare con me. Domani 22:30, fino a mezzanotte su Partenope TV canale 189 e su Campania TV canale 96. Ah, ritorni? No. Sì, sì, ogni lunedì. Ah. Ah. Che è la signora Ricotta? No, ritorno, Ritorni? ritorno, Io torno. la ricotta che io porto. Torna, sta casa aspetta a te. No, prima lo facevi martedì, mo è lunedì. E mo è lunedì, mo stiamo vedendo di trovare l'orario un po' più presto, dalle 21, mo vediamo un po'. Sì, infatti c'è scritto Amalia sulla diretta che lui fa. A che ora la fa domani? Alle Domani 22. sera alle 22:30. Ah, alle 23. Una bella canzone del grande Sergio Bruni. Eh? Io canto poco e niente Bruni, però mi piace tanto. Bellissimo. Eccola qua. Vai, tutta per me. Questa è una ninna nanna. Mia mamma me la cantava sempre. E passo tempo su nanna l'amore, soltanto l'amore. E non si arrende sto cuore pensando, aspettando a te. Pure la giornata è fredda, se la carezzo solo ma o sole, o sole mio sei tu. Yes! Vieni mansuonna, sì, vieni mansuonna, non mi lasciare, fammi impazzire insieme a te. Ma vado bene, che sei tornata, come una volta abbracciata con me, amore, amore mio, sento ancora l'indivina, o desiderio bene, dammi mano e dammi cuore, io voglio solo a te. Vieni mansuonna, sì, vieni mansuonna, t'ho voglia di, o sole mia, o sola mia, sei tu. Vieni Mansuona, sì, sì. Vieni Mansuona. Non mi lasciare, ti prego, fammi impazzire. Insieme con te. Ma vado bene, che sei tornata, Come una volta abbracciato con me. Amore, amore mio, sento ancora in te vena o desiderio bene, damma mano e dammo cuore, io voglio solo a te. Piena manzona, sì, piena manzona, to voglio dire, o sola mia, o sola mia, sei tu. Fammi suonare vicino a te, amore, amore mio. Quando c'è vicino a te. Bravo Roberto. Bellissimo questo. Hanno perso la parola. Nicola, lo devo Dimmi, fare, Roberto. devo fare la so. Il nostro amico Marco Sì. erano 5-6 giorni che non si faceva vedere. All'improvviso appare, oh, vicino a me, oh, non sai cantare. Vabbè, ma non ti sento più. Via col vento parla. Vabbè, ma non ti senti più. Am fine. Adesso, vediamo un po'. Sì. Mo sì. Eh. Allora dice, Nicola, stava andando, non sai cantare, certo, no. Con 7 e 7, certissimo. Aspetta, parlavo pure con me zappone. Che mi ha parlato pure con me zappone. Aspetta, aspetta. Oh, rondo. Zappone. Ma è uscito c'è cavallo, cavallo, e sta andando giù cagando. Su tantissimo faceva la telefonata, parlavo con Zappone. Non era niente male. Dice, ma arrestato tutto questo tempo? Sono in galera. Sono in galera. Pure. Quanti pure. giorni? Quanti giorni? No, secondo me è stata in ospedale, si è avuto fare qualche controllo, qualcosa. Ah. No, passato voleva tra pure che la tua guaglione, là, quello Luigi. Luigi. È come issi, dice, ma è, è down, eh. Dice, tu non ce la faccio buttare, io c'ho pure chi là. Tu dici che non sai cantare, là Diamola a Nicola, Luigi. Luigi Uno ora per per uno. Facciamo uno per uno. E facciamo uno per uno, quale problema? Andiamo con Bandiera Bianca. Vai, va, ma dai, metti pure, aspetta, aspetta che sei bandiera tricolore. Bandiera bianca? Bandiera Sì, sì. bianca. Sì, sì, io ogni tanto la mattina devo alzare. Mica quella è la bandiera bianca, no, bandiera rosa. La bandiera rosa, aspetta. Anche la bandiera mia. Ma già Eccola vista. qua. Ha Eccola vista mia? Vai, fammi sentire. Che c'è fatto? Che ne sa, ce lo vuoi qui, vai. Amica dell'amore. Bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca. Nemica del mio cuore, salta per me non spara. Ah, Che mi ma vera, mi comandi disarma. E senza condizione per arrendermi sto qua, con l'arma e sta bandiera, un'altra ma cantare. E torno in braccio a te, e faccio uno un due, presenta un'armi o in una bandiera, bandiera bianca. Ma more sospira e poi tu dimostra come già fa. Hai la bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca. Succede sai più peggio perché la pace non può fa. Chi tiene il suo coraggio non è degno di guerreggiare. L'amore che è prezioso ci fa forza appiccicare. E il cuore ci fa speso, ci va bene a da papà. E torno in braccio a te e faccio uno un due. Presenta dal mio una bandiera, bandiera bianca. Ma more sospira e poi tu dimostra come già fa. Hai la bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca. In modo identica, aspettiamo a braccia, oh Cristo, hai la bandiera bianca, bandiera bianca, bandiera bianca, Roberto, bandiera bianca. Bandiera rossa e partigiano. Questo è l'arrangiamento del maestro Cammina Liberati. Ma che vuol dire bandiera bianca? È una canzone d'amore che lui si arrende Esce vicino alla sua donna. No, pensavo che alzava bandiera. Io. No, no, in poche parole lui si arrende, hai sa bandiera e dice ma arrende. La, bianco è la bandiera della pace. Sì, sì, è pure che lo pronto soccorso. È un po' che tutto cosa la bandiera. Na, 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 corre, come? O fai la bandiera o fai la zuppa, che vuoi fare? Bandiera e la zuppa, bandiera e la zuppa. Comunque faccio il pronto soccorso il giorno fa. Vediamo figlio, diciamo, vicino alla mamma. Cacci qualcosa fuori, che caccia non capisci. Vediamo la nonna, ma tanto fuori. Figura. Mannaggia la miseria, mannaggia. Meglio che ridiamo, che mi fa. Si chiama su. Allora, italiano o napoletano? Una cosa allegra o una cosa... Io tu, io tu. Eh sì, andiamo. Facciamo questa. Sempre Sergio Bru. Buonasera. Buonasera, Emanuele. Alla Pino Mauro. Forse sarà sto cielo di stelle, Maria Maria. Forse saranno stucchi così belle, Maria Maria. Forse l'amore che mi mise in tuo cuore, ma io non ci credo che tu mi vuoi lasciare, tu non lo sai che mi stai a rindifendere, si donna mai non posso più campare, lusinga manato poco, falla stu da stu fuoco, carindo cuore, Lusinga manatu poco, che senza sto io non campo più. E senza luce tua, senza bocca tua io non campo più. So come un albero senza foglie, so come un cielo, come un cielo senza stelle. Lusinga manatu poco, falla sto da sto fuoco, carindo cuore, mi ha appicciato tu. Si te ne vai, o sai che io me ne muore. Lusinga manatu poco, che senza sto tuo non cambia più. Signori e signori, Signore e signori, la guerra è finita, andate in pace. Signore e signori, come dice Roberto, La messa. eccola qua. Wow. Signore e signori, anche voi Elvis Presley e Bobby Soul. Pregherò per te che hai la notte nel cuore e se tu lo vorrai, crederai. Io lo so perché tu la fede non hai, ma se tu lo vorrai, crederai. Non devi odiare il sole perché tu non puoi vedere, ma c'è, ora splende su di noi, su di noi. Dal castello o del silenzio, egli vede anche te e già sento che anche tu lo vedrai. Egli sa che lo vedrai solo con gli occhi miei ed il mondo la sua luce riavrà. Io t'amo, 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 oh, questo è il primo segno che dà la tua fede del Signore, del Signore, del Signore. Grazie. Nicola Turco in Celentano Napoletano. Io t'amo, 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 oh, questo è il primo segno che dà La fede è più bel dono del Signore ci dà per vedere Lui. E allora tu vedrai, tu vedrai, tu vedrai, tu vedrai, tu vedrai, tu vedrai. Tu vedrai. Zitto, play. Bravo, bravo. Speriamo che me la cava, Gitto, da mia. Bellissima, bellissima. Signori, adesso vi faccio un cimelo. Eh. Non so cosa sia la fedeltà, la ragione del mio canto che resistere non può ad un così dolce canto che mutò l'amore mio. Nico. E se Nico. anche il sorgere del sole ci trovassi ancora insieme, per favore dimmi no. Nico. Rende stupidi anche i saggi l'amore, l'amore mio. Per tutti voi, con tutto il cuore, con tutta l'anima, per l'amicizia. Se dentro l'anima tu fossi musica, se il sole fosse dentro te, se fosse veramente dentro l'anima mia, e allora sì che dir potrei e nel silenzio il mare calmo della sera. Però quell'immagine di te così persa nei miei occhi mi portò alla verità. Ah, ma quello che non ha l'amore, l'amore mio. Per Chris, Maria, Mario, Rosy, Emanuele, tutti. Se dentro l'anima tu fossi musica, se il sole fosse dentro te, se fossi veramente dentro l'anima mia, e allora sì che Sera. Ecco qua, ecco qua. Mo scende nel nipote mio. Dice, oh no, mi vanno a fare la scuola. Bravissimo. Ti giuro una ind. Sono rimasti senza parole. Roberto, mica conosci la canzone Il tuo mondo di Claudio Villa? Facciamo, fare, Bellissimo. facciamo fare un'altra canzone a Nicola. Sicuro. Poi la canto io da qua e chiudiamo. Va bene? Ho visto che ce la fai con la voce. Sì. Nicola, sei pronto? Io sono pronto. Vai col tuo, poi vado con il mio. Eh? Va bene. Che te a fa? Un attimo solo perché non c'avevo l'effetto. Signori, piano piano. Fa troppo freddo. Fa freddo stasera. Che te a fa? O può capire mai te potesse lasciare. Non ci pensare che sto pensiero tanto male mi fa. Si sta venendo già, non mi racconta. Fai come fosse prima ti passa. Sempre con te, sempre con te, sempre con te, sempre con te. Come a te zitto soltanto, tu soltanto mi assomigli, non ti abbiamo la più bella, che hai raccontato tutto quanto, a l'ho passato, tutto quanto mi smagnato, tu mi hai dato una vita, sono nata una volta, sempre con te, per tutta la vita sempre con te, sempre con te, oggi rimane sempre con te. No, non parla, che sto silenzio non l'avevo lasciata. Fatta abbracciare, in da che sto occhio due mi voglio fermare. E so geloso di te, e che la che sta, dove cielo e mare che sta libertà. Sempre con te, sempre con te, sempre con te, sempre con te. Come a te sei tu soltanto t'assomigli, tu sei la favola più bella, che hai raccontato tutto quanto, a l'ho passato, tutto quanto mi smagnato, tu mi hai dato una vita, sono nata una volta, sempre con te, ma tutta la vita sempre con te, sempre con te, oggi rimane sempre con te, sempre con te, sempre con te, sempre con te, sempre con te. Come a te Perché sei tu soltanto, tu soltanto t'assomiglia, tu sei la favola più bella, che hai raccontato tutto quanto, acceremo l'ho passato, tutto quanto hanno sbagliato, tu mi hai dato una vita, sono nata una volta, sempre con te, sempre con te, sempre con te, sempre con te. Bella con te, sempre con me. No, era bella, boh. è bella, bella. Allora, ancora cominci rimani, ah? Dice la volta, così con Allora domani tutti su Partenope TV e Campania TV. Partenope TV canale 189 e Campania TV canale 96 dalle ore 22.30 fino al mezzanotte. Viene registrata, la mette pure in coppa TikTok. Sì, poi la mettiamo anche in replica, perché la gente che non ce la fanno a vedere a quell'orario ce la faccio vedere quando voglio io, tutti i giorni, mattino, giorno, pomeriggio. No, dico, ma su TikTok non ci sarai domani. Non la fai la diretta? Volendo lo posso pure fare, mi devo portare tutta l'attrezzatura appresso, però la posso Noi fare non su TikTok. abbiamo questo canale, Laura, tu ce l'hai in Belgio, no? Non lo vediamo, no? No, invece se la vuol vedere tramite Twitch, Sì, Twitch. Tramite L'ho Twitch. programmato sull'applicazione. o Facebook, o Twitch o Facebook, ma più Twitch secondo me. Sì, sì, No, tutte e due parti, sia Facebook che sia Twitch la Facebook possono anche, vedere. Sì, sì, anche Sì. Facebook. In Twitch, insomma, me la vedete. No, perché Twitch è importante, Robè, perché il Twitch si scarica su tutte le piattaforme delle TV digitali moderne. Sì, lo so. Però io ho perso questa cosa di vestichezza. Lo so. Prima ci stavo pure io dentro. Sarai Pure- da solo ancora con Antonio Bonomo. Nicola, Che- spesso ti abbiamo visto con Antonio Bonomo fare... Sì, e gliel'ho detto, l'ho sentito oggi pomeriggio Antonio, e gli ho detto se lui però dice no, No, dice no. di no, dice di no, con la televisione non, c'è- non vuole venire in quella televisione purtroppo, non vuole venire. Piano piano, L'ho avuto al buttavo telefono buttavo quando era a qua. Napoli, O da facevo Nadia, qua, l'ho buttavo avuto prima al ma andiamo telefono, a ho parlato con Antonio Bonomo, sì, ci ha cantato queste Oh, ma sta canzoni. bene comunque, l'ho sentito stamattina, oggi l'ho sentito, sta benissimo. Allora, signori, io vi saluto con questa canzone, vi ringrazio e ringrazio sempre Nicola che è così disponibile a stare insieme a me. Veramente lo ringrazio tantissimo. Può Azzuppa, darsi pure che azzuppa, può darsi pure che talmente che ci volete insieme per sfastriare ci guardate. No, perché tra poco si faranno delle belle cose, sperando che si vanno tutte a gonfie vele. Mi piace Nicola perché Nicola è una persona proprio a pane e puparolo, come a me. Sì, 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 si vede. La signora Amalia Finizio, Sì, grazie. Mi salutate, Grazie. mi salutate vostro fratello poi quando lo vedete. Magari fosse mio fratello. E Gigi Finizio. Sto scherzando. Gigi Finizio. Amalia. Non è mio La signora Laura No, pure mi non lo saluta il so. fratello. Lo so. Sì, lo io so. ce n'ho 4 fratelli. Claudio, Claudio, mi dovete salutare a Claudio. Claudio Amendola. Claudio Amendola. È logico. Scherzo, scherzo. Un saluto a Maria, un saluto a Mario, un saluto a Rosy, Buonanotte, Roberto, un saluto grazie. a Manuele e un saluto a Nicola forte forte Buonanotte a e al tutti, mio amore buonanotte, Nicola, Christopher. Nicola, Ascoltate la Mario, canzone e poi Mario, andate Rosy, via. Laura. Ascoltate la canzone e poi andate via. Eccola qua. Il tuo mondo. Buonanotte. Grazie Roberto. Grazie a voi sempre. Tu mi racconti di te, di un mondo che fu, di un vecchio mondo che ormai non vuol più tornare. Eppure mi è rimasto nel cuore l'amore che tu avevi per me. Vorrei tornare indietro per un momento, ma il tempo non si ferma e corre lontano. Io stringo forte a me la piccola mano e un giorno ti accarezzava e da quel giorno i miei ricordi li dedico a te. Ero un bambino ma tu mi insegnavi a capire tutte le cose che ormai volevo da sempre. L'amore, l'amicizia, il dolore, ricordo, l'ho imparate da te. Vorrei tornare indietro per un momento, ma il tempo non si ferma e corre lontano. Io stringo forte a me la piccola mano e un giorno ti accarezzava e da quel giorno i miei ricordi li dedico a te. Vorrei tornare indietro per un momento, ma il tempo non si ferma. Io stringo forte a me la piccola mano che un giorno ti accarezzava e da quel giorno i miei ricordi li dedico a te. Bravissimo, bravissimo Roberto, grazie. Signori, buonanotte. Buonanotte. Ciao, vi voglio bene. A tutti, ciao Rico, a domani. Ciao adesso, un bacione a tutti. Vi voglio bene a tutti, a tutti, a tutti. Buonanotte a tutti. Ciao ragazzi, ciao, vi voglio bene. Buonanotte.